Awe nos ta djabièrna 5 di april. Pa nos ta un plaser di habri e edishon spesial awe. Nos. Di manera bosonan tur sa nos ta hopi agradecido na cada un di bosonan ta haci esaki posibel. Mainta tempran m'a pone algun potret di dje cinco aña pasa caminda cu nos a comparti tambe e inicio di nos mainta y nos ta bay comparti esakinan tambe cu boso durante di nos edicion special awe dje cinco aña nos ta celebrando esey y esey ta danki na tur tur esnan di un manera of otro Ivan semper a apoya nos, a yuda nos, na nos partnersnan tambe cu mi kier gradici nan y felicita nan tambe pasobra awe ta un dia di pueblo di Aruba nos tur ta celebra cu bosonan e dje cinco aña aki. En realidad mi ke sa cu ami lo tin cu sinta y entrevistao. Con cos a cuminsa? E ta bay bira hopi largo edicion Hopi largo. Aunke nos edicion awe ta un tiki mas largo cu normal, esaki ta danki tambe na nos gerencia caminda cu a permiti nos bay un ora extra awe pa asina nos hiba e celebracion aki cu bosonan. Pero Ivan, nos no ta sinti cu falta manera un hende? Sí, esun ku e gai di djabièrnè. Hesus eh, nos a lubidá riba e gai di djabièrnè. El a bin? Segun mi nos Avion a baha ora ei. El a yega, pasobra e ta konstantemente di biahe, pero e ta ei. E ta ei, ah. Andrew awe ta kompañá nos tambe ku nos yama un felis mainta na Andrew ku awe nos no a lubid'é. Nos ta ta kier lubid'é pero nos lubid'é. Bon dia koleganan. Bon dia, Bon dia, bon dia. Felis djabièrnè, awe mihó dia di siman. Sigur pabien Na bo persona como ta Meneer Ivan, 15 aña di nos mainta. Pabien na tur e televidentenan awe cumpliendo aña awe tambe cu ta 5 di april, 5 di april desde e luna 4 caba nos yega y awe nos ta di celebracion. Sí, pabien na bo tambe. Nos na pone mi bisti bachi djabièrnè mainta trempan asina aki, Hesus! Besa ora mi ta bistiendo mi manera, oh mi koki ta sinti manera un djabièrnè asina di custumber. Pero esaki ta un djabièrnè special, ta pesai bo ta sintia diferente y manera bo menciona. Andrew, esaki no ta posibel sin tur tur nos coleganan cu ta acompaña nos awe tambe. Nos tin un team grandi hunto cu nos, pero mi ke duna specialmente danki a mainta tempran caba, m'a bisa Papa Dios danki, dje cinco aña nos a yeg'é y Papa Dios duna nos bida y salud pa nos sigui celebra esaki, sigui bay cun'é dilanti y pero un danki special na bosonan, pero na tur otro coleganan cu ta aporta, primeramente na sales, paso sin nan support, sin, ami ta yama nan E team campeon di sales Linchi cu Jackie danki, pero tambe na esnan cu ta kere den nos, nos director Giovanni Kock, tambe nos tini Rona Tromp ta e motor tras di celebracion hunto cu Allison, Allison ta nos colega, esun di un tiki mas nobo, so tin un par mas cu tambe ta nobo, pero Allison tambe den parti di produccion hopi danki, pasobra nan dos a haci full prepara, planea full e celebracion akinan y na Hyatt Place. A Andrew cu a permiti nos hiba e celebracion awe mainta akinan. Hopi danki na e team dinamico. Y by the way, colega Manolo tambe e aña aki, mi no sa ki luna precies, ta celebrando 15 aña trahando cu Telearuba. Serio? Sigur no? Wow. Nos a bay revisa den e file. Bo basa riba e file pa wak ken tur ta cumpliendo aña, aniversario. Aniversario cu ta traha hunto cu nos. Nos ta gradici cada un di esnan cu a haci esaki posibel. Na e fundador, Norman Thijssen y famia. Tambe nos ta gradisí nan pa esaki i na tur esnan, Andrew, mi ta bisa semper, tur esnan ku ta aportá na nos mainta. I sigur kiko asina nos por expect awe den e show, Ivon? Kiko asina nos tin? Bueno, hunto ku nos invitadonan spesial ku ta bai tei akinan hunto ku nos, ya kaba nan ta yegando, por sierto. Nos tin parti entretenimiento tambe hopi spesial awe. Nos a invitá Randall Cruz pa bini hunto ku su kitara pa deleitá nos ku algun musika di gospel. Internacionalmente nos ta e fin di siman aki ta un fin di siman grandi di di Aruba ta bendiciona y nos ta haña oportunidad di haña tres artista internacional cu ta bay join nos celebracion den persona di Willy Rodriguez, nos tin señor señorita of señora Bakhuis. y tambe nos tin Klooster, e juffrouw Angelique Klooster, nan tambe lo ta join nos den e transmision aki. Y hunto cu tur esey, e cos un por keda sin un tiki di ambiente di Sí, losa curpa. despues nos Nos ta a goza losa invita pia. Azucar, Azucar completo, danki na tur Ta cu a djabièrnè. pone parti esaki ta djabièrnè, Azucar tambe ta den cas hunto cu nos awe. Tremendo esaki ta bay ta. Sí, nos ta hopi agradecido na tur e artistanan cu ta bay compaña nos awe. Na full mi ta bisa atrobe e e e team dinamico cu awe ta bay haci e celebracion aki Y posibel. bo a logra tambe, no? Xiomara, bo a logra. Sí. Bo a logra convence Aldrich pa mi por ta aki nan te djes dos or. Dus, Actually, danki, no? Aldrich a bisa mi cu bo ta liber awe. A Mi ta liber, Ma esey sí, el a bisa mi. pidi Aldrich, el a bisa mi, el a bisa mi por. Ma No, bisa el a, regala si el a Andrew dia bisa bo liber. prome, lo bo no yega. Ah. Juist, esey nos a want'é pa bo como regalo. Ku Ke bo menta no te mes. djes dos or mi ta traha awe. Te djes dos or. Si. Despues bo ta liber. Mi ta Check bai ku konfirma Aldrichi. Rones, mi ta Aldrichi bai, danki si. pa duna e homber ki liber awe. Mi ta bai konfirma ku Rones ei, pasobra despues djes dos or ta di biaha, djabièrnè ta kuminsá djawoka awe. Kla, e selebrashon ta on, ta abo mester join e. Asina mes, pero bo sa, Xiomara, ya ku nos ta den nos mainta tambe, i pero ta bon tambe pa papia riba e programashon di Telearuba, awe futbòl ta kuminsá bèk, no? Yes! Ah, Awe ok. futbòl Ami ta ta amante kuminsá bèk. futbòl. Dus awe nochi pa ocho ora nos bay tin weganan bek y mañan tambe un bes mas. Dus temporada di futbol ta inicia, reinicia bek, manera el a termina prome cu diesocho di maart nos a haya un break bastante largo. Hunto cu ne meme y tabata tin campamento cu tambe tabata un ambiente. Pero awor, awor aki si nos ta continua cu tur e cosnan serio, pasobra Aruba tin cu sigui. No por sigui di fiesta. Pero awe no sta di fiesta. Sí, no, Mi claro. cu djes sorry, pero nos sí ta celebra nos mainta. Te djes dos or. Sí, y wak nos tin un bolo hermosísimo, precioso riba mesa tambe. Mi ke duna danki tambe parti di e decoracion cu nos ta bay tin nos invitadonan, e parti tambe ta decora. Esaki tambe ta danki na Birthday Amor, cual nos ta gradici Lisette tambe pa haci esaki posibel. Y naturalmente, manera mi ta menciona, Andrew, awe ta un dia festivo, awe nos tin nos invitadonan, testimonionan. Y naturalmente, si bosonan ta cla, nos ta cla pasobra den e sinku aña aki, nos a conoce, boson ta bay wak durante full awe mainta, cada, cada aña con esaki tabata ta. Nos tin pasa un parti di cada aña con e, e celebracion akinan den nos mainta ta ta, pero tambe awor aki, si bosonan tur ta cla, cu boso Ami ta cla. permiso, Sí, no. Ami ta cla. nos ta bay introduci Ansioso pa nos intro nobo. Esaki ta e intro cu ta bay compaña nos Te dia cu nos yega na e next celebration. Pero nos ta gradici Rogelio tambe, colega Rogelio cu haci esaki posibel. Danki tambe na tur, pero atrobe tur colega. Mi tin miedo di menciona algun, pasobra mi ta bay lubida, pero mi kier echt gradici nos coleganan pa e team. Bo sa union ta haci forsa. Bo por bay dilanti den bida Ivan, bo por logra succes den bida, exito, uno uno. Ta berdad, individual, pero ora bo tin un team, Bo ta traha den union, bo ta yeg'é mas lihé ainda. Exactamente, asina mester ta. Nos ta kla pa asina aki nos bai pasa pa nos intro na e momentonan aki ku ta intro nobo ku nos lo bai ta estrenando e siguiente siman manera ku nos a menshoná. Ban wak. Y esaki ta un momento pa nos cuminsa cu e parti di historia, manera cu nos a bin ta presentando esaki pa tres aña meimei di tur e celebracion aki. Ta bon tambe pa nos corda kico sosode riba un dia manera awe, sinku di april, y nos ta bay corda esaki na e momento aki. Bon bini, esaki ta Riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta dia sinku di april, e di 65 dia di e aña aki. Riba un dia manera awe den historia sera konosí ku gol ku a haña nòmber Gol del Terremoto. Bo a yega di wak e telefon selular mas chikitu di mundu? Awe e kansion We Are The World a toka simultáneamente riba 5000 radiostashon rònt mundu. I nos tin mas pa konta bo. Riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awo, awo, awo. Riba un dia manera awe na 1985, kansion We Are The World, skirbí pa Lionel Richie i Michael Jackson i produsí pa Quincy Jones a keda transmití simultáneamente riba mas di 5000 stashon di radio rònt mundu, interpretá pa artistanan invitá ku a kanta bou di e nòmber USA for Africa, ta yega posishon number uno na Merka i Reino Uní i a bira e produkshon ku a bende mas lihé na Merka. E ganashi di e kansion, meskos ku benta di merkansia i donashonnan privá, a kolektá mas di 50 mion dòler pa yudansa humanitario pa Afrika. Dia 22 di yanüari 1973, Korte Supremo di Merka a tuma un desishon históriko den e kaso Roe v. Wade, ku generalmente ta protehá e derecho di hende muhé pa aborto. E desishon aki a hasi hopi leinan di aborto eksistente rònt di e pais bira inválido i te awe ta provoká debatenan kontinuo riba legalidat di aborto. Ken mester tuma e desishon tokante esaki? I e ròl di e kreensianan moral i e religion den polítika? E sentensia tambe a influensiá e desishon riba métodonan usá den Korte Supremo pa interpretá e Konstitushon. E defensornan di e derecho di aborto pa hopi aña anualmente ta subi kaya pa manifestá nan malkontento na Washington na diferente okashonnan importante. Riba un dia manera awe, na 1992, no tabata un eksepshon. Un otro marcha ku míles i míles di manifestantenan den e kapital di e nashon pa apoyá e hustisia reproduktivo pa hende muhé na fabor di aborto, ora ku Korte Supremo tabata na punto pa konsiderá e konstitushon di un lei di e estado di Pennsylvania. Punto pa konsiderá e konstitushon di un lei di e estado di Pennsylvania ku tabata limitá akseso na aborto i a teme ku Korte Superior, ku su mayoria ta konservador, lo sostené e lei di Pennsylvania i asta revoká e sentensia di Roe v. Wade di aña 1973 ku a legalisá aborto. Na 2023 a konmemorá e di 50 aniversario di Roe v. Wade kaminda míles i míles di manifestantenan a marcha rònt Merka pa protestá pa finalisá e derecho federal di aborto. E derecho di aborto ta keda un tema kontroversial. Durante e di shete i ultimo wega di futbòl pa kampion entre Club Estudiantes i Club Gimnasia y Esgrima, ku ta un klub deportivo profeshonal argentino ku su sede den e siudat La Plata, den provinsia di Buenos Aires, Argentina. Den un dia manera awe na 1992, den e stadion antiguo Luis Hirschi ku kapasidat di 32.530 fanátiko tando i gritando. Nuebe minuut den e di dos tempo, un hungador di Gimnasia, José Perdomo, para na 35 meter for di e gol ta haña un tiro liber i ta skor pa su tim. E fanátikonan a bira loko i tabata bula di alegria. E desorden i bulamentu den e tribunanan tabata asina duro ku e vibrashon di tera a pone angua di e mashin sismografia di e Observatorio Astronómiko di La Plata, ku ta situá 600 meter mas leu ku e stadion, reakshoná. Pa e motibu aki e gol a bira konosí komo Gol Teremoto i José Perdomo a keda inmortalisá ku e apodo ei. Welcome, un operador hapones ta lansa e promé telefon celular mas chikito i mas lihé na mundu i a bira konosí komo Phone Strap 2. E ta pisa 32 gram, e ta midi solamente 32 pa 70 pa 10.7 milimeter, hasiendo esaki e dia di awe e telefon celular mas chikito i lihé na mundu. E bishita di kuater dia a tuma lugar riba un dia manera awe na 2021 a bira posibel danki na un invitashon di gobierno di Irak i iglesia katoliko mas grandi di Irak, e Iglesia Katoliko Chaldean. A hasi Papa Francisco bira historia na momento ku e ta bira e promé papa ku ta bishitá Irak. Promé ku esaki, un bishita papal na Irak a keda tentá na aña 2000. Ora Papa Juan Pablo dos tabata desea di bishita e ciudad pero gobierno di Irak a nenga e peticion. Shon aki nos fe ta bira mas fuerte i nos alma ta haña e pas interior ku nos ta deseá. P'esei Arubinsens tin pa bo un pakete speshal ku nos rama, nos vela biña di purifikashon i inosensia pa trese e pas i e speransa ku bo ta deseá na tur hogar. No por falta e variedat inmenso ku nos tin di tur. Di purifikashon i inosensia pa trese pas i e speransa ku bo ta deseá na tur hogar. No por falta e variedat inmenso ku nos tin di tur tipo di rosario, e flornan di nos Virgen. Tambe un variedat masha grandi mes di tur tipo di flor. Bo ta haña esei na Arubinsens. Pasado bo tin ku konosé pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia. Mi ta uni mi mes na felicita nos mainta cu su diescinco aña. Un vision cu a cuminsa mas cu diescinco aña pasa y a worde cristalisa pa e prome hostnan cu tabata Xiomara Reveron, Yelitza de Kort, Farita Luidens y Belkis Moreau. Awe nos ta mira bek na diescinco aña di exito unda cu tur instancianan tin un voz, tin un lugar pa duna educacion y informacion na e comunidad di Aruba. Pabien na e Fule Crew cu a carga nos mainta pa diescinco aña largo y nos ta spera cu tin nos mainta hopi aña mas cu Telearuba. Y na e momentonan aki nos ta invitado pa ta parti di nos celebracion. Nos invitadonan ta hunto cu nos. Nos ta den e foyer di Hyatt Place cu nos ta hopi agradecido cu Hyatt ta permiti nos haci e celebracion akinan. Hopi agradecido pasobra di manera cu nos a acerca nan a bisa nos sigur cu si. Bosonan ta more than welcome. Y Hyatt Place ta un lugar asina bunito, shownan. Kisas pafó bo ta bisa E lugar ta mustra bo sa manera executive, pero paden ta un hermosura di lugar y e no ta lugar solamente pa nos bishitantenan, hopi ta kere esey, pero e ta pa nos localnan. Tin asina hopi actividad ta going on aki den, incluyendo restaurant cu nos tin papia un rato tambe di djele, pero manera anos bo tambe por haci evento aki den den un di nos foyer na nos ballroomnan cu nos tini, cu abo tambe por disfruta di dje. Anto awe mi tin dos experto cu nos den cas di Hyatt Place, Ku nos ta gradisí nan p'esei. Tantu Ghislaine komo Wency ta bai konta nos un poko mas di tur lokual ku nos por hasi akinan na Hyatt. Danki! Bon dia Xiomara, bon dia pueblo di Aruba, masha danki pa e oportunidad akinan. Despues di magia di Pasco nos a keda cu e heimwee pa haci algo special cu bosonan, dus masha danki pa e oportunidad. Ta berdad, asina cu nos a wordo acerca nos a bisa no, nos tin cu tuma e oportunidad aki cu man y pia manera nos ta bisa, paso e ta ta berdad loke Xiomara ta bisa, Hyatt Place nos a habri na october 2019, e ta dura su tempo prome cu full pueblo di Aruba sa, ok, ma tende e nomber. kamber di Hyatt Place pero kiko tur e tin pa ofresé no. Dus nos ta un hotel ku no solamente ta welcome turista, duna bon bini na turistanan internashonal di afó pero tambe di Karibe, Kòrsou mayoria biaha tambe, pero tambe nos ta un hotel ku ta enfoká hopi riba nos lokalnan. Nos ta un hotel unda ku nos ta promové nos kambernan, nos ta promové nos espasionan pa pa evento i meetingsnan korporativo i tambe nos tin nos restaurant unda ku tur luna garantisá tin specialnan pa nos localnan, cual Wency lo comparti aki rato. Dus nos tin hopi pa ofrece, sigur cu si. Si, y aki den tin espacio, por ehempel, tin banco, nos a wak tin spa, tin yen di negoshi tambe riba dje cu bo por bini, anto e lugar ta asina bunita di ora bo drenta, tur e pisonan ta hermoso y cada un piso, vooral e piso prome, nos yama e abao, e ground, Bo ta haya asina hopi servicio, bo por bini aki nana, disfruta di hopi negoshonan cu ta aki den na The High Place. Si, sigur cu si. E ta un all in one, pa bisa berdad. Una bes bo parkeer bo auto sea na prome piso, bo por bay banco CMB, tin un food court unda bo por enjoy un dushi coffee, bo por meet abao. Tin awor aki berdad un spa cu a caba di habri recien, dus boso bin bishita. E ta un spa cu nos ta bay promove tambe como servicio di di tur loke ta Hyatt Place. E no ta exactamente den e hotel di Hyatt Place, pero e ta den e mesun building, dus nos ta partner di otro y nos ta support otro. Una bes bo bini di dos piso ta completamente dedica na meetings and events, dus nos tin ocho sala pa reunionnan y eventonan cuminsando di dies persona te cu doshen of doshen binticinco persona. Dus nos salanan ta habri, bo por haci all in one, bo por haci full un flow di bo evento, sea ke ta un conferencia corporativo of un evento social. Un otro siman nos ta bay tin un celebracion hopi special di un señora cu ta bay haci nobenta aña. Dus nos ta haci e tipo di evento specialnan aki tambe, primera comunion, dus nos ta haci tur evento akinan na Hyatt Place. Sí, vooral cu e primera comunion nos sa cu ta bay drenta temporada, Correcto. Esnan cu ta busca un lugar tambe. Sí. Pa tur kantidat nos Sí. bosonan ta bosonan ta ta bisa atrobe ofresé espasio tantu bo kier algo chikitu bo kier algo mas grandi tur kos por kinan Korekto. inkluyendo e food and beverage tambe Sí. tur esei ta posibel akinan i mas keda tambe akinan. Korekto, mi ta alvast bai probechá di e oportunidat aki pa menshoná ku pa durante e luna di mei nos tin un special unda ku si Bo disidí di hasi e evento pa boso yu pa Santa Primera Komunion. E evento su garantia ta. Primera Komunion. E evento su garantia ta ku nos ta ofresé bo un anochi grátis. Dus pa e mama, tata òf mama, yu, e mucha ku ta ta selebrá su Primera Santa Komunion ta haya un anochi gratis na hotel durante e anochi ke escoge ora ke haci su evento nos. Dus bin haci boso fiesta cerca nos y garantisa e famia ta haya un anochi gratis unda cu nan por disfruta di e anochi na hotel, lanta e siguiente mainta disfruta di un dushi breakfast, disfruta nos heated pool, nos pool no ta friu, bo por jump in di bia y garantisa e ta un relaxation total. Dus esei nos tin pa di mei y durante full e luna di di aprel nos ta disponibel pa duna servicio pa tur loke ta meetings and events, sigur cu si. Y e localnan nos a kinan ta pershona. Ayera ora mi ta ta aki den ura preparando pa e celebracion, mi di e lugar aki ta hermoso, manera mi ta keda menciona e pool, ma wak e, bo sa, diferente edad no, hace muchanan ta bula, ta jump den pool, mi di wow, e lugar aki ta hermosisimo. Tantemo no drenta paden bo no wak, bo no ta comprende ki nos ta pa. I manera bo ta bisa por probecha di awor ki kaba hasi booking san pa mei, no? Korekto, Pa probecha. e oferta aki, mi ke menshoná, ta bai va va. En realidat, si nos wak bon ta tur weekend mei tin, dus ban probecha di esei pa hasi boso ria di e fiestanan ta tuma luga djabièrnè, djasabra, por ta djadumingo. Dus si bo wak e bon ocho, ocho total tin, ocho dia total kombiná djabièrnè i djasabra. Dus kontaktá nos semper por Yama nos na sinku bintitres dos sero sinku òf sinku bintitres diesdos sero seis. Mi team membersnan Marilyn i Stanley tambe lo ta pendiente pa duna boso asistensia. I hopi importante Xiomara menshoná, nos ta un hotel unda ku e parking space ta pegá ku e ballroom. Dus awa yobe, algo pasa. Bo bunitesa, hende muhénan di pia te kabes ta garantisá. No, e Kabei ta no ta muha. I bo ta haya suficiente lugar di para. Bo ta Korekto. haya porta ta habri automatic door nan, Oh hopi di yes. nan bo ta wak full bunita decorá tambe Sí. bo sa ku te nan bo tin ku drenta. Ke men e lugar ta duna pa hopi kosnan. Abo tin ku yama, book, puntra, hasi bo reservashon, hasi di awoki kaba, pasobra e ora bo tambe ta probechá di tur e special ku tin. Wendy, ami kier sa restaurant ta paso mi mi sa ku aki den semper ai vooral pa lokalnan tambe, pero boso tin hopi specials nan ta going on. Sí, berdad nos ta echt focus manera Siclena menciona echt riba nos lokalnan pasobra ku senan ta nos hendenan ku nos kier kinan. Riba e desayuno ku nos ta bai tin dos adulto ku pa por kome pa 37 dòler 50. Anto e ta un breakfast buffet ku ta kuminsá di seis or di mainta te ku nuebe or i mei di mainta. Ke men nos tin e riba nos Facebook page tambe. Ke men any specials ku nos tin den F&B òf den e restaurant nos ta promote nan e orinan riba Facebook. Tambe durante ful e luna òf durante den siman nos ta hasi un executive lunch ku ta di djaluna pa djabièrnè, di djadosor pa tresor di atardi, ku ta 27 dòler 50. Tambe ta un all you can eat, ke men bo por bin hasi bo meeting, si ta un ora di break bo tin, bo ta bin, bo ta sinta, e kuminda ta kla kaba, e orinan pa bo bai kome i despues bai traha bèk. Ke men eseinan te kono ku nos tin going on ègt pa e luna di aprel awor akinan. Wow, i ami ta gosa bosonan pasobra konstantemente mi ta follow nan riba Facebook pa mi wak tur e specialnan ku boso tin, pero tambe e kuminda ta sabroso, bosonan ta prepar'é a, mi ta bisa e minuut ku bo pidiel e ta fresko i bo tin opshon pa tur hende. Sí, esei ta berdad, ke men nos ta ègt focus riba tur palate, bo bisa, ke men den nos menusnan tambe durante di e siman, ke men e buffet ku nos ta hasi tambe ta kambia tur dia, ke men bo no ta bin haya e mesun itemsnan topa ku nan tur dia. Bo si si bo kier hasi lunch tur dia serka nos, bo mag di hasi lunch tur dia serka nos i bo tin full un otro menu. I e breakfast tambe? E breakfast mesun kos, tambe tin full variashon, ke men tur dia nos ta bezig ku algo otro einan. Fantástiko. Mester reservá, Wency? Bo ta rekomendá esei? Semper nos ta rekomendá reservations, pero si bo a pensa último momento ku Walk bo in. kier bin, djis walk in, anto nos team lo ta more than happy to assist. Fantástiko. Mi ke gradisí boso na atrobe pa asina aki boso laga nos hasi nos selebrashon kinan. Sigur Hopi, ku hopi sí. danki. Masha danki, Agradesido. danki. Bueno, pa awor aki, manera boso sa, nos ta den pleno selebrashon. Nos a kaba di start. Mi ta invitá boso nan join nos e momentonan aki pasobra bo sa, mi ta bisa semper, mainta tempran ku mi lanta tur bo, si bo bai wak e open e masoro, di e komienso te awe, mi ta bisa semper, Papa Dios danki pa un otro dia ke ta duna nos di regalo. Kada dia ku bo habri bo wowonan ta dia di regalo. Hasi e mihó di dje i pone tur, tur, tur lokual ku bo ke pidi Señor, ponele sigur den su man i e sa di kumpli kuné. Anto nos no por hasi selebrashon aki mainta tempran sin e bendishon, sin nos pidi Papa Dios otro bendishon mas pa nos hiba mas aña nos dilanti ku nos mainta. Ta p'esei awe nos artistanan invitá ta kompañá nos, pero nos ta habri ku gòspel i ta p'esei mi di pas'é pa mi kolega Ivan huntu ku Randel, ku nos ta gradisí Randel tambe, pa asina aki hasi posible pa nos haya e promé bendishonnan. Ban alabá Señor awe mainta. Ivan? Exactamente, asina nos ta cuminsa e mainta aki di e parti di entretenimento, manera nos bisa e prome parti di show nos tin nos artistanan muy en particular. E fin di un ta bin un fin di siman hopi grandi aki na Aruba loke ta e mundo di gospel y nos tin akinan hunto cu nos Randall. Con ta Randall? Hey, bon dia, bon dia Ivancho. Contento? Dios bendiciona bo, sigur pabien na Ivancho y Shomara pa e 15 aña di nos mainta tambe henter e crew di Telearuba. Dios bendiciona bosonan y pa sigui cumpli hopi aña mas no. Pasobra e bo sa nos mainta ta trece un motivacion pa hopi hende bo sa bo ta lanta contento wak bo programa y bo sa keda motiva. Algun siman atras ba duna nos e honor di duna algun presentacion den e programa y nos haña super bon reaccion di esaki. I esaki duna nos tambe di bia bo sa, nos tin ku invitá Randall un bia mas i nos a uni kuné espesialmente pa un selebrashon asina grandi manera esaki. Danki, danki Pancho, nos nos a bin sigur ku hopi amor be mainta i pa selebrá ku boso tambe i bo sa i pa Dios sigui bendishoná bosonan kada dia. Sigur, sigur. Nos tin un programa sumamente extenso, hopi bunita entregá hinká den otro pa bosonan. Nos tin kuminsá ku e promé entrega musikal interpretá espesialmente pa Randall Cruz ku e kansion ku ta hiba título. Manera Sakeo. Manera Sakeo. Un historia sumamente bunita Randall contami un rato pasa. E ta algo biblico, pero masha bunita mes pa bo scuche. Ban scuche. Adelante. mi ke subi mas alto ku mi por Mi ke mira bo anhela pa bo so I hala bo atenshon pa mi Mi tin mester di bo Señor Mi tin mester di bo mi Tata Mi ta chikitu mi sa Duna mi bo pas Mi ke laga tur kos atras O Señor Drenta den mi kas Drenta den mi bida Kambia tur mi struktura Sana tur mi heridanan Siña mi di bo santidat Mi stima abo so Pasobra bo ta mi gran amor Hasi un milager den mi Manera Sakeo lo mi ke subi Mas alto ku mi por Mi ke mira abo anhela pa bo so I hala bo atenshon pa mi Mi tin mester di bo Señor Mi tin mester di bo mi Tata Mi ta chikitu mi sa Duna mi bo pas Mi ke laga tur kos atras O Señor Drenta den mi kas Drenta den mi bida Kambia tur mi struktura Sana tur mi heridanan Siña mi di bo santidat Mi ke stima abo so Pasobra bo ta mi gran amor Hasi un milager den mi Hasi un milager den mi Hasi un milager den mi. Pa! Woo! Ke bunita pa sinti un aplauso masha great mes pa bo. Hopi bunita. Awor ku bo a toke di berdad e ta un melodia sumamente bunita mes. Danki, danki. Manera Sakeo. Ey, netjes. Hopi nice. Hopi netjes, bunita kantika y bo sa un kantika pa bo inspira tambe no. Exactamente. Nos ta habri e ku tur inspiracion. Nos ta pasa bek pa Xiomara ku ta bai kombersá ku un otro invitado spesial ku nos tin den nos selebrashon di diesinku aña. Adelante, Xiomara. Danki Ivan, ke bendishon akinan di Randall. Nos ta bisa Papa Dios danki pa un otro selebrashon mas, un otro dia mas ku nos ta hopi agradesido. Anto manera ku nos a konta bo, nos ta bai tini nos testimonionan, nos invitadonan, i e ta importante pa sa kon nos mainta a sirbi e pueblo di Aruba, kon bon nos a hasiele, kiko nos falta pa drecha òf Kiko tur bosonan kier pasobra esei tambe nos ta pone hopi atencion na dje, kiko e pueblo di Aruba ta desea pa nos sigui bin cu nele. Anto awe pa mi ta un honor di conversa cu Magali di Bureau Sostenemi, caminda caminda cu nos tin hopi aña ta trahando hunto den otro fundacion naturalmente, pero semper nos a sa di hiba edicionnan special, informacionnan valioso pa nos comunidad, Magali, y ta danki na e cooperativa cu nos tene. Sí, exactamente. Xiomara, desde profundo di mi corazon mi kier a felicita bosnan cu diescinco aña. Diescinco aña no ta coy loco, cu bo ta kindan sinta awe mainta informando nos pais, educando nos pueblo, ta algo fantastico y di admira. Magali, con bon nos mainta resulta pa bosonan den e diescinco aña aki cu nos ta traha cu otro? Wow, den e diescinco aña aki hopi biaha mi tabata invitado akinan hunto cu mi diferente otro persona ku tabata traha i ta trahando ketu bai pa ku e bienestar di hende muhé i muchanan. Pues dor di e programa nos por a reach hopi hende pa ku e topikonan i nan a wòrdu eduká na un manera positivo. E fundashon unda mi tabata traha, Fundashon Kontra Violensia Relashonal, Tabata haña bastante bon reaccion di parti di nos hendenan cu ta wak e programa y nan tabata bin pasobra cu nan worde informa di e servicionan cu e fundacion tabata haci. Y awor aki cu mi ta directora di Bureau Sostenemi, mi ta kere cu nos ta bay sigui riba mes un trend pasobra. Pasobra ku mi a aserká bo kaba pa e programa ku nos por traha pa eduká e pueblo. Sí, nos ta hopi agradecido n'esei tambe Magali, e cooperacion cu semper nos ta haya di boso na manera mi yama Magali, bisa Magali ban haci un edicion especial. Magali ta on cu nos y atrobe nos tambe ke gradici bosonan pa confia nos Magali, pasobra e e cooperacion akinan ta bin mutuo ora bo ta confia esnan pa transmiti y manda e mensahe y informa pueblo di tur locual cu boso ta haci tambe, pero pa duna ami semper ta bisa traha preventiv y e. Di tur locual cu boso ta haci tambe, pero pa duna ami semper ta bisa traha preventiv. Y esey mi ta kere ta algo hopi importante cu bo tin cu traha preventivo y nos a bin ta haci pa hopi aña Magali. Si, bo tabata pa basta hende mohe, bo tabata un ehempel ferviente cu si bo busca ayuda bo ta haña y semper bo a kere den e causa di hende mohe, bo ta kere den e causa pa yuda mucha. Bo ta kreyendo den tantu kosnan bunita i kousanan riba nos isla i mi kier pidi Dios pa e duna bo hopi aña mas pa bo sigui ku e bon trabou ku bo ta hasiendo pasobra na Aruba nos tin mester di esei. Danki Magali, palabranan ta yena mi ku emoshon pasobra nos ta hasia di kurason. I mi a bisa Magali prome ku nos a bai den aire, ora bo haya oportunidat, Papa Dios a duna bo oportunidat, mi ta kere hasi e miho ku bo por semper den bida, ora bo haya oportunidat probech'é. Si bo ta bai hasi un kos, ami ta bisa semper, hasié bon. Hasi e mihó ku bo por. Magali mi ke gradisí bo i atrobe danki pa traha ku nos mainta. Ta un honor pa mi i un placer. I manera Magali menshoná, ku siguiente lunanan Bureau Sostené Mi Tambe nos ta bai tini edishonnan spesial, nos ta kontinuá ku esei tambe. Ora nos tin edishon spesial, mi ta splika esaki, e ta ful riba un tema, e ta ful tur esnan envolví, tur ekspertonan ta den edishon spesial kaminda nos ta trese informashon pa kompartí ku bosonan. I pa mi di bèrdat un onor pa sigui hasi esaki. Mi ta bolbe bisa atrobe, mi ta agradesido kada dia oportunidat ku mi ta haya. Pero esnan ku tambe ta forma parti di e selebrashon akinan ta nos koleganan, e segmentonan ku nos tin. I nos tin hopi segmento shona i un di nan mas resien den kushina ku Jeffrey. Sa ku Jeffrey ta un personahe asina den nos komunidat i e ta hasié di un forma humorístiko, e ta hasié di un forma diferente. Anto Jeffrey, pabien na abo tambe, danki pa forma parti di nos mainta. Pero nos ta bai den cushina cu Jeffrey. Alberti Shorita Tutuchi Un wowo so, un wowo so, un wowo so e tin. Ah, ba gust'é. Bum bum bum, Shanan, kon ta ku boso? Saludos bia un bia mas. Felis mainta pa kada un di boso na kas mirando. Na tur mi grandinan, saludos. Na nos nos kontribuidor tambe, Safemore, saludos. Na nos dos artistanan Xiomara cu cu Ivan saludos tambe un abrazo pa boso y pa nos tele planta televisora Telaruba boom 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 ey bia pasa ma primiti boso awe nos ta bay haci un breakfast pa mucha ya masha leuk mes bo por hacié cu nan ke men bo mesa bo ta coy pan blanco y pan bruin pasobra tin bia tin mucha ey tin tin mucha ta come pan bruin bia pasa ma keda sorprendi ok nos ta Corta asina ki nan rondó meimei. Ate nos ta saca un wowo. Te bai trobe nos ta corta e bruinnan tambe. Pa bo bo tin mester di cuatro huevo pa esaki. Bo tin mester di dos tres cuchara di chopped ham. E ham e ham bo ta chop chikito. Bo tin mester di dos slice di siboyo. Si bo yu ta gusta siboyo, pasobra tin mucha ku ta gusta siboyo. Bo tin mester tambe un four cheese kos, sal ku peper, chop parsley i nos ta kla. Esei ta tur. Esei nos ta tur. I bo mester ta un, òf bo por hasi ku un plancha tambe i un tiki manteka. Ok, nos ta tira un tiki manteka. Asina kinan. Juist. Asina kinan. Kla ta. Nos ta kohe promé. Pone kinan. Di dos. I e dos blankonan tambe. Asina kinan. Wak. Tantin nan ta kumsa tosta. Nan ta kumsa toast. Ya. Ok. Awor nos ta kohe nos cuatro webonan. Eén eieren voor de kippen. Ai, ai, ey, ami ke sa otro aña, ey, bo sa tene cooler, no? Te cooler ta zona asina, no ta ami, no? No kere ku ta mi kurason ta, ku mi stoma ta ronka den stad, ta e cooler ta zona asina. Bo sa awor, ok, bo ta kohe paper, boom. Salo, boom. Anto bo ta usa e mesun motion di atrobe. Asina aki nan. Juist. Asina aki nan. Wak. Masha leuk mes. Ok, bo ta koe bo kopi. Kopi asina aki nan. Wak kon kayente ta hacia. Alright. Anto nos ta bash'é. Bash'é den dje. Bash'é den dje. Wak. Bash'é den dje. Asina ki nan. Sabe muchanan ora nan wak nan ta bira loko. Nan ta bisa, Yee, papi hasi un pa mi tambe. Bai puntra bo mama bo. Ok, bo ta kohe un tiki di siboyo den dje. Si bo yu ta gusta siboyo, ke men esaki ta pon yu ku ta gusta siboyo, esaki no. Esaki ta pon yu ku ta gusta siboyo, esei no. Tiki parsley den dje. Ok, nos ta kohe ham, tira den dje asina. Juist. Masha leuk mes. Despues bo ta kohe Eckford cheese, tambe tira den dje. Asina aki. Aki. Masha leuk asina aki nan. Ki bo di Ivan? Ivan ta gusta e kone aki nan masha hopi mes no. Nan na mi chens mes. Nan na mi chens mes. Ya mustr'e mustr'e. Wak e wak kon wak kon ta kushina awor aki nan. Ato kedando dushi dushi. Wak e? Juist. Esaki ta bay tarda mas o menos un kiko, por ta un dies minuut, un sinku minuut. Wak e, el a kumsa kose. To bo ta kohe. Juist. Kohe. Juist. Ey, bo sa, ik hou van Holandes, weet je? Ja. Ja. Sí, sí. Maar, maar je weet dat, dat ik, ik een goede papiamento spreek, maar een beetje flauwe taki taki. Ja, ja. Esnan ki ta loko shonnan. Nan ta loko di bèrdat. Di bèrdat bèrdat nan ta loko loko. Ok, esakinan kiko nos ta bai hasi ku nan? Nos ta bai pinta nan ku manteka. Ok, nos ta bai pinta nan ku manteka. Pinta be, ya un berdad. Sta pinta nan ku manteka pasobra nan ta bai perdi tampoko. Bo ta loko. Tempi mi tempi mi tata bisa mi ora bo sinta den mesa wak bo sinta kome pasobra di otro manera bo no ta lanta pa e stoel ei. Ya. Na kaminda ma yena ma bira godo godo. Ok, esaki bo ta tir'é. Bo ta tir'é. Bo ta tir'é. Alright. Ya nos pan ta kla kaba. Nos ta tir'é asina akinan. Alright. Wak kon fásil bo ta hasi algu leuk pa bo yunan na kas. Ku mañan, wèl, bo por bo por tira hotdog den dje, bo por, ey, laga bo imaginashon yuda bo, laga laga bo imaginashon siña bo kiko e mochini kier. Anto, una bes ku bo ku bo gara nan, ruman, Tin nada pa los nan. Ke nos ta kere bira e otro banda. Asina ki nan. Nos ta kohe keshi. Juist. Keshi. Keshi. I un tiki keshi. Alright. Ora mi kier a gradisi boso kada un di boso un biaha mas. Tambe na gerencia di Telaruba. Ku e tin nos ta hasiendo e programa tambe ta pa nan. Pa nos un sumamente, sumamente un placer. Alright. Ah, Ronnie. Bon apetit, sua. Oké. Heel, heel erg lekker, hè? Oké. Sorry. Oké. Dus dat slice. Kijk, hè? Kijk. Heel erg leuk, hè? Echt algo dushi. Oké? Fantastisch. Fantastisch, oh. Skooi die otro banda hoor. Juist. Wat lekker, hè? Sa ku Ivana ook de staan, oh, bo. Na por un pami. Oké, dan pone saki sine kinan. Saki sine kinan. Saki sine kinan. Saki sine kinan. Saki plok. Chorang. Wak. No tin nada mas dushi traha algo pa bo y bo famia. Bo famia ta e cos mas grandi cu cu nos tin ki men ban nos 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 honra nan anto mustra nan ta ki con con dushi comida ki ta. Wak oke wak. Wak. Nechi. Nechi mes. Hopi bunita y dushi. Sorry, mi tin ku saki un koko mi gusta masha hopi. Mm. Wow. Ui, mi kuro, mi, mi kuro me kusa koi kippenvel. Kippenvellen. Pok, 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 dak. Hey, yo no, mi quiero agradecer vos un biaha mas, Shomara ku Ivan. Hey, un saludos, un abrazo pa boso. Anto, a boso ku ta mirando nan, shonan hopi danki. Danki pa ta ku nos tur e maintanan aki i i un abraso grandi pa boso, un abraso grandi, un abraso grandi di bèrdat pa boso tur, anto ami ta keda kinan kome esaki mientras ku abo na kas tin chèns trahe no. Laat nos bisa. Y nos ta bek akinan for di Hyatt Place awe den nos celebracion di diescinco aña di existencia di nos mainta. Danki na abo, sí, abo cu ta wak nos, pasobra sin bo amor incondicional, sin e bunita comentarionan, sin semper ta hunto cu nos, nos bo haci esaki. Y tur, tur nos coleganan cu ta duna e miho di nan tur mainta pa acompaña nos, Mas nos partersnan, tur e partersnan, nos tin parters di diescinco aña pasá te ainda i esnan ku ta drenta nobo tambe ku mi ta gradisí kada un di bosonan. Anto huntu ku nos un di esnan ku tambe semper nos a bin ta traha pa diescinco aña aki den un koperashon mutuo ta Cas Marie. I awe mi kier gradisí Lisette pa konfia nos tambe, manera mi ta bisa tur danki pa konfia nos i asta mi tin ku menshoná ku su kerido mama Liz ku ta wak nos den momentonan aki, M'a haña un regalo bunita pa e selebrashon kinan. Anto mi di ku show e, mi di ku mand'é un danki pasobra e ta un di nos siguidornan di tur mainta den nos mainta. Danki Liz. Lizette, hopi danki pa kompañá nos. Bon dia Xiomara, pabien na nos mainta. Masha danki pa invitashon. Mi ta sinti mi hopi honorá pa ta kinan awe mainta ku bosonan pa selebrá e diesinku aña. I na nòmber di Cas Marie, boso ta risibí hopi sunchi i brasa di nos hendenan. Masha danki tambe pa yuda nos, guia nos i tambe push nos den nos temanan ku nos ke konsientisá nos pueblo eigenlijk, no? Masha danki pa esei, hopi danki. I mi ta desea boso hopi aña mas di bon trabou. Danki, Lisette, i pa nos ta un honor. Honor di trese manera mi ta bisa informashon dilanti, nos ta siña di otro, nos ta kompartí esaki ku otro, manera bo a menshoná e tema pa mi di di traha preventivo ta hopi importante. Ami mi no ta kere den ora algo por ta warda te ora algo pasa pa e ora bo bai dreché. Nos tin ku traha semper pa e kosnan ta bon kaba. I esei ta lokual ku ta nos deber tambe. Nos tin deber tuma ainda pa eduká, informá i entretené. I danki na boso Cas Marie. Mi kier gradisí bosonan. I nos ta sigui den meun koperashon. So ya nos ta planeando meskos ku un Asina rato Magaly a mes. menshoná. Ya Sí. nos ta planeando un otro edishon spesial tambe. Sí, semper tin kos nobo pa presentá i danki pa steun nos den esei. Masha danki, bo ta feel e amor semper serka boso. It feel like home. Ke men masha danki pa esei. I ya, manera mi a bisa, desea boso hopi amor i hopi bon trabou mas pa hopi aña mas. Danki Lisette, nos hopi agradecido. Danki. I mi ta imagina ku tur e biahanan ku nos a seka boso nan, e reakshon ku boso a haya ta ta inmenso. Semper nan ta follow bo, bo mes a mi señora mama mi ta un fan grandi di bo i di nos mainta, dus ya bo sa. Pero un saludos tambe pa mi clientenan cu ta sinta ta wak awor aki nan. Un sunchi pa boso nan. Love, love, love. Sinta bani e dama bunita aki cu semper nos ta admira bo masha hopi mes. Dus sigui cu e bon trabou. Ivan tambe. Mi ta hopi agradeci pa semper yuda mi, guia mi pa trece locual ta hopi importante dilanti pa tur e televidentenan por follow. Masha danki p'esey. Danki na bo Lisette. Y manera bo a menciona na tur e clientenan tambe di Cas Marina, nan famia tambe cu semper ta coopera cu nos. Na cada un di bosonan hopi danki. Nos ta agradecido cu tur e felicitacion cu nos ta haya awe. Ok, danki. Danki Liz. Feliz dia. Awor aki nos e pasa pa mas di e bendicion e mainta aki cu ta musical. Nos tin Randall aki rato, nos tin Karena tambe cu ta bay compaña nos cu musica bunita, por cierto. Cu nos sa cu e celebracion di diesocho marco a pasa enana ta hopi artistanan talentoso nos a haya, pero tambe cu nos por a comparti cu bosonan varios cancionnan cu ta haci nos sinti nos Arubiano unico, original y orguyoso cu nos ta. Wel aki rato Karina ta bay ta cu nos, mas despues nos tin Azucar tambe cu ta hunto cu nos. Pero pa awor aki mi ta pasa pa Ivan cu ta hunto cu Randall. Masha danki, nos ta kinan bek hunto cu Randall den e parti di entretenimiento, especialmente pa asina ki nos tene bosnan bon informa cu tur loke ta sucediendo riba e bunita mainta aki y manera cu nos a habri y nos ta bay sigui pasobra parti di entretenimiento ta hopi importante durante un celebracion y pesey nos tin un biaha mas Randall cu ta bini cu su siguiente cancion cu ta bay deleita pa bosnan. Con ta bay? Hopi bon, nos ta kla pa esaki y e siguiente tema ta bira. Un dia a la vez. Un dia a la vez. Adelante Randall Cruz. Necesitado me encuentro, Señor. Ayúdame a ver, yo quiero saber lo que debo hacer. Muestre el camino que debo seguir. Oh Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, Dios mío, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, Dios mío, ay mañana quizás no vendrá. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Tú ya estuviste entre los hombres. Tú sabes, mi Dios, que hoy está peor. Es mucho el dolor. Hay mucho egoísmo y mucha maldad. Oh Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, Dios mío, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, Dios mío, ay mañana quizás no vendrá. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Gloria a Dios. Manera nos ta bisa one step at a time, un paso cada dia y bo ta yega bo metanan grandi. One step at a time. Un paso cada dia y bo ta yega bo metanan grandi cu bo tin. Nos ta bay den un pausa comercial y nos ta back djis aki pasobra nos tin hopi mas den e tremendo celebracion awe diescinco aña nos mainta. E motibo cu nos a scoge pa join e team di Nos Mainta ta pasobra nos sa cu e ta un programa cu ta hopi mira mainta dor di tur e hendenan cu ta na cas of na negoshi cu tin television den dje y nos a wak e importancia pa ta den djele pa asina duna mas informacion di tur loke Setar ta ofrece. Nos di Setar kier a bisa pabien na full e team completo di Nos Mainta cu nan lustro di diescinco aña. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Y nos ta back akinan bibo y directo for di Hyatt Place, akinan na aeropuerto. Semper bo ta pasa riba camino, bo ta mira Hyatt ta lombra anochi, cu tur sorto bunito color. Y ora bo drenta paden, wow, un espectaculo bo ta wak. Hopi, hopi nice. Hopi di nos ta prome bia, nos ta drenta y pa asina aki nos enjoy e lugar aki. Fantastico. Hunto cu ne nos tin Randall Cruz cu su siguiente entrega musical pa nos. Alaba a Dios. Adelante, Randall Cruz. Dios no rechaza oración, oración es alimento. Nunca vi un justo sin respuesta quedar en sufrimiento. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él levanta tus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No me importa, alaba. Tu alabas, Él escuchará. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche, de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar, alaba a Dios. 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 Cuando él queda en silencio, es porque está trabajando. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la fuerza, alaba. Estás llorando, alaba. No importa, alaba. Tu alaba se le escuchará. Dios va frente, abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo luchar. Él abre puerta, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche, de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar, alaba a Dios. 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 Masha great mes, alaba Dios, tremendo. Hopi hopi nice, Randall lo ta presente den e actividad di fin di siman aki di Aruba ta bendiciona cu su God Soldiers, cu su banda completo, cu muy pronto nos lo tin nan tambe riba television. Randall, hopi hopi danki pa pa ta parti di e celebracion aki. Masha danki Ivancha y Xiomara, full e crew di Telearuba. Dios bendiciona bosonan. Tur cos bon y mi a bisa keda keda cana semper riba e caminda di Señor, pasobra esey ta e caminda di victoria, e caminda di felicidad, e caminda cu ta hiba bo na na bida eterno. Bon un bon dia y un bendicion. Fantastico. Masha masha danki. Cu esaki nos ta pasa di biaha pa Xiomara, pasobra nos ta combersa cu mas di nos invitadonan special. Adelante, Xiomara. Danki Ivan, en berdad nos ta hopi agradecido na Randall, bunita palabranan. Amen, amen, amen. Esey nos ta bisa Tur dia ku nos lanta. I awe ta un dia speshal i nos no por keda sin entrevistá tur esnan ku ta forma parti pa hopi aña kaba di nos mainta. I aki mi ta referí na Dòkter Maritza Ordonez. Dòkter, danki pa kompañá nos. Dòkter semper ta tei pa nos pa trese informashon, pregunta, kiko ku nos ta tin mester. Manera ku mi WhatsApp dòkter, dòkter ta bisa mi e ta on. Felis mainta dòkter. Felis mainta Xiomara, wow mi no por ta mas contento pa celebrar awe nos diescinco años, wow el a pasa asina lihe cu mi no por kere, pero pabien pabien Dios bendiciona boso programa Xiomara abo Ivan pa sigui al tin que ta ayuda bo, siempre DBG nos tey pa ayuda bo en cualkier situacion, en cualkier pregunta pa informa nos pueblo, así que agradecida de la invitacion de awe mainta, bonita, bonita hende bisti, tur hende ta nechis, bonita, abo mes ta bonito bisti. Danki dokter y danki pa semper confia nos tambe pa nos transmiti, pa trece informacion valioso dilanti pa nos comunidad, pasobra pa mi ta importante no djis haci un show, haci el e bon, manera mi ta menciona cada bes, Pero yuda trese informashon, yuda kompartí informashon. Esei ta e parti mi ta kere di edukashon i esensial komo media ku nos tin den nos komunidat pa trese informashon korekto i esei dòkter a bin ta hasi pa nos hopi aña. Sí, sí, seguramente nos tin ku bisa ku kon experiencia ku nos tin, bèrdat, biniendo a nos mainta, nos ta haya ku ta un programa edukativo, prinsipalmente en la parte de salud, pero bo ta wak ku ta dinámiko, bo ta wak. Tur tipo di informacion Xiomara ta trece pa nos comunidad y p'esey mi ta kere hoy en hoy ta celebrando en grande los diescinco aña Xiomara sigue asi pasobra bo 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 tine bo tine na banda di bo programa DBG beinticuatro siete si bo tin mester di. Hopi danki na dokter tambe pa bini pa forma parti di celebracion. Mi ta agradecido dokter. Keda un rato mas cu nos. Mi ker yama dilanti tambe esnan cu awe a trece un bunita ramo, un bouquet pa mi. Mi ta hopi agradecido na mi lanta esaki ta NV Elmar cu awe ta compaña nos. Hopi danki Audrey cu m'a haya bunita regalo ki na sorpresa di haya esaki di bosonan. Exacto, bon dia Xiomara, di parti NV Elmar nos kier a felicita no solamente Xiomara, pero henter e crew di Nos Mainta, Telearuba y sin laga afo Ivan cu boso djesinco aniversario, hopi hopi pabien. Danki Audrey, mi ta hopi agradecido, mi ta tuma esaki den nomber di tur mi coleganan. Pasobra sin nan nos no por hasi Nos Mainta. Mi ta agradecido y danki pa confia nos tambe como boso compania cu ta kere den Nos Mainta tambe. Mi ta hopi agradecido p'esey. Exacto, y kisas e ta e momento perfecto pa anuncia cu pronto nos ta cuminsa un segmento riba Nos Mainta yama Chispa di Informacion, dus keda pendiente pa esaki y pabien un bes mas. Hopi danki Audrey pa compaña nos celebracion. Mi ta agradecido y atrobe den nomber di nos colega nos ta acepta esaki cu hopi amor, hopi cariño. Danki Audrey y danki Dòkter Maritza tambe cu ta hunto cu nos. E momentonan aki nos tin mas di celebracion, mas di locual cu ta e celebracion awe di diescinco aña y mi kier felicita e pueblo di Aruba pasobra sin bosonan nos no por a haci esaki posibel y ta pesey mes den momentonan aki nos tin manera nos a bisa mas di nos artistanan invita, mas di esnan cu ta comparti e celebracion awe mainta cu nos. Ivan ta cu un otro artista grandi den cas awe mainta. Mi profesion ta cu artistanan. Bon esta hopi nice, contento di tin un dama elegante banda di mi, Karena. Con bay Karena? Karena ta hunto cu nos pasobra nos a invit'e dor cu el a sali como e prome finalista den e festival di un canto pa himno y bandera, cual cu el a interpreta un bunita cancion, Un bon Arubiano. E ta un composicion di John Freddy Montoya. Contame un poco di esaki. E ta un precioso composicion, e ta un cancion cu ta papia di e norma y balornan y e integridad y ken di berdad ta e real Arubiano, esun cu nos conoce como cordial, servicial, cu un curason bunita, semper cla pa yuda. Esey ta e cancion Un Bon Arubiano. Y con bo mes ta sinti ora bo a interpreta e cancion aki? Di berdad mi a sinti cada palabra ora cu mi a subi riba escenario. Fe ora cu mi a scucha, mi a lesa e cantica prome biaha, mi di wow, this is, it's powerful. So mi a haci tur mi best pa tur locual ami tabata sinti pa mi por a transmiti esey tambe na e publico. Sigur, sigur. Y naturalmente nos no keda mas sin duda di presenta un bia mas e tema aki. Un ta un tema cu bo por keda toca henter aña en principio, no? Paso No ta no ta di himno bandera so bo ta Rubiano. Paso nos mester nos mester ta proud orguyoso di ken nos ta como Rubiano. Exactamente. Cu boso nan nos ta laga boso den man di Karina cu e bunita cancion cu el a gana como prome finalista den e festival aki. Un bon Arubiano. Adelante. Dios di shelu pa manda protekshon i bendishon pa su pueblo. Un bon Arubiano no ta envidiá ni kudishá, ta gradesido, ta duna un man i aportá, ta komprometido pa yuda otro ku ta den pena i dolor. Un bon Arubiano ta respetá i balorá, ta distinguido, ta demostrá su dignidat, ta sensitivo pa defendé ku integridat norma i balor. Ku henter su alma ta stima Aruba ku forsa i energia, ta konektá ku e fuentenan di bida, un ser balente ku no ta duda ni entregá. Ku tur poesia ta resaltá papiamento kada dia, ta ekspresá su sintimento ku balentia i no tin miedo pa enfrentá ni vosiferá. Un bon Arubiano ta bati riba su pecho. Respet e tradishon ku kurason puro i sinsero. Un bon Arubiano ta pidi Dios di shelu. Ta manda protekshon i bendishon pa su pueblo. Un bon Arubiano ta spierto i atento. Ta para pa su rais ku fortalesa i sin miedo. Un bon Arubiano ta kulto i honesto. Ta praktiká union, amor i pas berdadero. Woo! Aplauso tremendo. Wow, mi ta ta manera para y nan ta scucha. Kippenvel, hopi bunita. Tremendo. Bo sa, e ta, e ta, e ta un diferencia ora bo ta wak bibo, ora cu bo scucha na radio cu cualkier cosa aki. Hopi pabien y masha masha danki pa deleita nos cu bunita mensahe asina aki. Danki y pabien na boso tambe cu e programa di Nos Mainta dje cinco aña. Hopi aña mas cu Dios bendiciona boso programa y sigui ta e number one on the air on the morning. Sigur sigur. Y nos ta sigui pasobra e celebracion aki ta grandi cu un di nos invitadonan mas special cu ne no tin. Dje cinco aña e ta ota riba camara den e programa aki. Adelante Xiomara. Danki, berdad Ivan, awe den e dje cinco aña di celebracion, nos edicion special akinan for di Hyatt Place, nos ta invita abo pa join nos awe mainta paso nos gratitud ta na abo, unda bo por ta e amor incondicional ei cu mi ta haya di tur esnan cu semper ta topa mi tur caminda y ta elogia nos mainta, esey ta yena mi cu emocion, ta duna mi forsa pa mi sigui, shownan, pasobra nos tin cu sigui pa e deber cu nos tin di educa, entretene, informa. Esey ta un deber, nos tin compromiso tur mainta cu nos lanta curva ta un poco dolor a laga, nos tin cu cumpli cu e compromiso kinan, pasobra abosonan ta warda riba nos tur mainta. Danki pueblo di Aruba. Pero esnan cu nos ta duna danki tambe awe mainta, Telefon pa Hubentud, cu nos tin un laso estrecho cu Telefon pa Hubentud, como parti tambe di e, mi ta bisele, dje cinco aña pasa ora nan a cuminsa, Of mihó dicho, mas di binti aña pasá mi ta tin honor di forma parti di esaki, pasobra mas di binti aña nan tin, i den esei, den e sinku aña di nos mainta, nos a traspasá esaki, sigui traha huntu, i mi tin e honor i privilegio di por haña tur informashon di nan manera ku mi mester. Danki, Sherman. Danki, danki pa oportunidat. Un bia mas mesos ku tur hende ta bisa gefeliciteerd. Echt hopi bunita pa wak ku un desaroyo den di sinku aña. Ami a bisa kaba mi ta spera pa 30 aña mas nos por wak eigenlijk e e momentonan ku boso ta informá e komunidat riba un manera un nivel hopi halto i tambe internashonal. E ta hopi bunita pa wak ku algo ku a kuminsá. 15 aña pasá ainda t'ei, anto keda krese tur ora. Nos ta haña e oportunidat pa papia ku e komunidat, ku nos hóbennan di tur e temasnan. Algu ku ta mi haña hopi leuk pa pensa bèk, ta ta 11 aña pasá, anto nos ta ta na Taste of Belgium, anto e ta ta promé bia ku mi a bai riba televishon akinan na Aruba, mi a bin fe Hulanda. Anto mi no ta ta papia papiamento ainda, anto mi a djis papia si, no, ok, hasta awo mi papiamento no ta full bon, pero e ta ta teribel, anto mi ta ta hopi contento por por ta presente y intercambia informacion riba e momento ey te awo. No, nos hopi agradecido, Sherman, di por trece informacion pa nos comunidad, pa educa, manera mi ta menciona. E ta importante ora cu bo tin un di e podernan na mundo cu ta media, Ku bo por hasi hopi bon uso di dje i un di e podernan aki nos mainta danki na e Telaruba, su staf, su personal ku a permití nos hasi esaki, ku nos ta parti di e parti di produkshon bunita di Telaruba. Mi ta hopi agradesido ku nos por trese informashon huntu. Edishonnan spesial ku nos a bin ta hasi vooral riba Dia Internashonal di Mucha i aña aki no ta esepshon, nos ta bai hasi atrobe ku Sherman ta hinka e mes, Sherman me a bira tambe producer di e show, E mes ta hinka full un formato pa nos hunto ku nos muchanan ku mi ta gradisí bo p'esei. Sí, esei ta hopi leuk. Nos ta haña e chèns pa hasi esei. E ta un honor pa hasié, pero nos ta hopi kontentu tambe pa wak ku e benefisio, e informashon ta reach e hendenan ku ta nesesario. E no ta solamente e mucha, e no ta solamente e edukadornan, pero e ta pa e komunidat. Tur hende mester sa kiko un fundashon ta hasi, pero tambe ku komo un media bo por Sostené esei riba e edat i riba e kualidat haltu. Anto pa e momentunan ku ami haña e oportunidat pa traha ku huntu ku UNICEF pa bijvoorbeeld Tele Aruba i pa Nos Mainta, riba e momentu ku nos ta vier e 25 aña kaba di Telefon pa Hubentud na Aruba, pero tambe e derechonan di mucha, no solamente nashonal pero internashonal tambe riba e zender. Riba e programa aki nos ta haña esei hopi hopi bunita ku sigur nos ta keda sigui hasi anto e aña aki 20 di novèmber meskos ku tur ora ta bira asta mas grandi mas mas lugioso i tambe mas profundo riba 20 di novèmber. Hopi danki Telefon pa Hubentud, mi ke gradisí bosonan pa e konfiansa ku nan ta pone den nos, pa e trabou ku nos ta bin ta hasi huntu mutuo estrecho, mi ta hopi agradesido awe, mi ta kere E alegria ei mi no sa kon pa ekspres'é awe, pero ta hopi agradesido na Telefon pa Hubentud na Sherman. Danki pa sigui konfia Danki, nos. danki, danki. Awor aki nos ta bai pa e parti tambe, ya kaba nos tini mas di nos bishitantenan ta yegando. Nos ta bai pa un rato e kansion tambe ku nos tini, mas di nos artistanan, so nos tin mas artistanan huntu ku nos, pero mi ta bai pas'ele pa Ivan, kende por sierto ta okupá na e momentonan aki. Ta haciendo e line up di tur nos artistanan invita, pasobra nos tin un artista mas den cas, nos tin varios artista shona. Anto mas aki rato tambe Azucar ta hunto cu nos pa e parti cu nos ta bay celebra, pero nos tin cu duna danki. Nos tin cu haci e parti di, bo sa, ami semper ta bisa ta agradecido cu tur oportunidad bo haya. Ivan, adelante. Nan ke parti di entertainment y pa mi di un gran amigo ke nan for di Hulanda especialmente pa nos mainta nan kaya. Sigur nos tin haciele hopi bon. Willy Rodriguez, como ta ruman? Ivan, danki, danki un dia mas pa mi por te hunto cu bo, anto ta un placer. Hopi great. Con ta bani Hulanda? Hulanda ta bon, bo mes sa, bo tin cu keda positivo, biba positivo, anto tur locual cu tin rondoi bo mester cambia. Ora bo ta un persona positivo, Dios ta bai bon. Exactamente. Bo tin mas produccionnan nobo na caminda cu nos ta tende di nan. Sigur, Y sigur. awe sigur nos ta bai tende algun di bunita cancionnan, pero bo ta na Aruba pa motibo di e show grandi cu ta tuma lugar e fin di semana. Si, corecto. E show cu ta cuminsa eigenlijk entrante awe cu e motivational evening, anto seis cu shete concierto. Fantastico, tremendo. Bo mes sa, e tempo ta ranca sali hunto cu nos. Willy, enjoy e anochi, of anochi, enjoy e mainta aki hunto cu nos. Sigur, sigur. Pa nos ta un bia mas un forma di mabo hopi, hopi danki cu semper e mensahe positivo, e mensahe di bendicion cu nos ta haya pa e bo. Adelante. Danki, mi Cu bo amigo. cancion. Viktoriosonan, tende! Esaki bo tin ku bisa bo enemigunan. Mil por kai banda bo, 10,000 na bo man dres. Serka mi, mas serka bo. E no ta yega, e lo no yega. Mil por kai banda bo, 10,000 na bo man drech. Mas serka bo, e lo no yega. E tin ku move bai. Duru, duru, rapido. Den nomber di Hesus, blama bai. E tin ku hui bai. Den nomber di Señor y e poder di su sanger, blama bai. Comand'é, core cuné, comand'é, victorioso. Na mi tende, na mi tende, na mi tende, bo grito di victoria. Mi ruman, keda alab'é, si no e piedranan mes lo hasié. Laga piedra alab'é, no way. Mi mes lo hasié. Mi ta alabá bo, mi Señor. Laga piedra alab'é. Sea mi ruman, alab'é, alab'é. Mi mes lo hasié. Tur loke tin rosea. Alabá Señor. Tur loke ku tin bida. Alabá Señor. Like many women over 40, I'm starting to get more dark spots. That is crazy. New Bright Reveal Dark Spot Routine by L'Oreal Paris. Step 1. Fade the look of all types of dark spots. Step 2. Protect paired together, dark spots less visible in just one week. New Bright Reveal Niacinamide Serum and Daily SPF 50. We're worth it. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Nos di Stichting Bob Aruba ta hopi contento cu e bunita colaboracion cu nos tin hunto cu Nos Mainta. Semper Xiomara y Ivantje ta cla pa yuda nos concientisa pueblo y di e manera aki yega mas cerca di nos hendenan di Aruba. Concientisacion ta algo sumamente importante ora nos ta papia di salud en general y prevencion. Danki pa e bunita colaboracion aki. Hunto nos por yega na hopi mas y nos ta para fuerte. Tambe nos kier a ya duna un pabien na nos Mainta cu nan 15 aña di celebracion, di entretenimiento y di dunando educacion na pueblo. Hopi pabien! Y televidente, nos ta continua cu mucho mas di Nos Mainta, awe mainta riba e di 5 celebracion di e programa di Nos Mainta aki mes na Telaruba y sigur awe nos tin e honor di hunto cu nos e primer mandatario di pais Aruba, esta señora Evelyn Wever Croes, hunto cu nos aki mes na Hyatt Airport. Sigur Minister Evelyn, feliz mainta. Danki pa ta hunto cu nos awe den e celebracion di 5 aña di Nos Mainta. Sigur un honor pa tin señora Prome Minister aki hunto cu nos. Feliz mainta. Bon, masha masha danki pa e invitacion na prome lugar y un pabien. Un pabien na Nos Mainta, un pabien eigenlijk na henter Aruba. Pasobra esaki ta un programa cu ya caba, nos no por imagina nos mes cu no tin Nos Mainta. Ke men e ta algo cu ta importante, necesario. Ta hopi ta esnan ku ta siguiele i e ta un momento bunita pa nos selebrá. Dus mi ta kontento ku mi por ta ei. Diesinko aña, sigur diesinko aña informando e komunidat. Informashon semper pa e komunidat ta importante. Pa Prome Minister informashon tambe ta di di importansia pa e komunidat di Aruba sa. Un programa asina kiko ta nifiká pa e komunidat mes? Bo sa manera bo ta bisa, informashon ta e yabi pa tur kos. E ta hopi hopi importante pa komunidat ta bon informá riba tur loke ku ta sosodé. I informashon na diferente manera. Pasobra bo tin informashon den korant, bo tin informashon riba medionan sosial, bo tin informashon den notisieronan, pero bo tin informashon ku por wòrdu tresí na un manera diferente, manera ta pasa den nos mainta. Bo ta wete ku ta informashon verídiko, pasobra semper ta wòrdu kontrolá. E ta un informashon ku bo tin mas tempu pa splika kiko ta pasando. Ora ku ta un pèrskonferensi òf ora ku ta notisiero ta tres minüt bo tin. Pero ora bo tin mas tempo, bo por splica bo mes mas miho y hende por comprende tambe mas miho. Ke men esenan tur ta cosnan cu ta hopi hopi importante. Un comunidad bon informa ta un comunidad cu por tuma bon decisionnan y p'esey mi ta mi ta apoya tur forma di duna e comunicacion corecto na nos comunidad. Pa e pais Aruba un programa manera Nos Mainta tambe fundacionnan ta haya oportunidad manera Prome Minister mes ta menciona pa pa duna di conoce kico nan ta haciendo y ora nan ta haciendo esaki e e comunidad efo tambe por aporta e ora y sigur esey ta importante pa manera Prome Minister mes ta menciona. Corecto, e ta e ta hopi importante. Ta hopi biaha bo ta tende di hende cu ta bisa bo sa berdad m'a tende boso papia hopi di dje, m'a lesa e cos den corant, pero na ora m'a scucha un fundacion, un instituto sinta kinanan den e programa splica detayadamente kico nan ta haci, con nan ta hacié, te ora m'a bin comprende E informacion ki men bo ta weten ke ta complementa e informacion cu comunidad tin mester. Dus no, algo hopi importante. Durante e ultimo añanan, sigur nos a pasa den e parti, un rato pasa mes mi ta menciona, nos a pasa den e parti di covid entre otro. Esey ta e momento di mas importante pa tin informacion veridico semper. Y esaki ta unda cu nos mainta en conhuntamente cu Telaruba a sa di pone nan rol den e comunidad. Definitivamente. Des esaki ta algo ku nos ta sigur ku nos ta desea di sigui hasi i mas mas diesinko aña sigur ku e programa aki pasobra esaki ta esun kaminda ku e gobernantenan entre otro parlamentarionan tambe por bin i duna di konosé kiko ta sosodiendo tambe den e mundo di politika pasobra prome minister sigur na Aruba nos sa ku semper nan ta kritika hopi bes pero tòg informashon mester sali pa nan sa kiko ta sosodiendo den gobernashon tambe. Sí, e politica na Aruba ta hopi polarisa, asina nos ta. Mescos cu nos ta One Happy Island, nos ta un pueblo cu ta gusta celebra, awel politica nos ta bib'é tambe mescos cu nos cultura. Y berdad, no ta tur ora e ora e informacion ta yega. Y bo mester di tipo di programa na manera esaki e ora cu por trece informacion na un otro forma. Y loke bo a menciona awor, mi ta kere cu si ta tin un hende ta duda ainda importancia di informacion, Durante Covid nos a demostrá kon importante e ta pa bo tin un liña habrí di komunikashon. Nos tabata tin konferensia di prensa tur anochi desde diestres di mart ku nos a kaba di menshoná, diestres di mart binti binti, tur anochi shetor. No ta fásil pasobra nos kada un tabata ta dil tambe ku e temor, e inseguridat ku Covid a trese pa nos bida personal, pa nos famia. Pero asina mes nos mester eksponé nos mes eifó, nos sí mester ta einan pasobra nos tin ku kompartí informashon. Y mi ta kere cu e yabi di exito di Aruba con nos a atende cu Covid ta e forma con nos ta comunica cu comunidad tur dia sagradamente, no ta tin djasabra, ta tin djadomingo, tur dia. Despues claro a bira menos pero den e periodo mas intenso sin scapa un dia. Y bo sa un di e cosa cu mi a siña di e programa di Nos Mainta ta cu bo por trece un noticia cu por ta duro, Pero bo ta kab'é semper ku un tono positivo pa bo duna speransa i optimismo na e hendenan. I esei tabata mi meta tambe durante di e konferensia di prensanan di tur anochi durante Covid. Kon difísil e mensahe ta ku bo tin ku tres'é, na final semper bo tin ku kab'é ku un palabra di aliento, di speransa, positivismo. I pasobra mi ta kere ku esei ta lokual ku hendenan kier tambe. Awor aki nos ta na luna di aprel i a kaba nos a parse promé kuartal di aña binti 24. Kon esaki mes a bai pa pais Aruba? Aruba ta den un trend di recuperacion stabil, hopi impresionante. Otro paisnan tambe ta compara nan mes cu Aruba, ta bisa kico ta e exito di Aruba. Berdad nos ta haciendo un tremendo trabao. Bo ta weta cu turismo ta keda kibra record. Esey ta stimula nos economia aun mas. Nos a tin dos aña tras otro ku nos ekonomia a subi den double digits, e aña aki e ta kumsa stabilisá, danki Dios. Cual tambe a premirá. Sí, sí, i e ta importante pa stabilisá, bo no por keda krese krese pasobra bo infrastruktura no ta prepará p'e tampoko. Ke mene aña aki nos ta weta e stabilisashon i manera nos a bisa e ekonomia ta bai bon, finansas ta bai bon, desempleo a baha. E tabata ta kompará ku promé ku pandemia pa wòrdu a baha konsiderablemente. E ta na nivelnan mas abou ku e tabata ta den último dies aña. Es bo ta weta ku riba vários indikadornan, riba vários tereno nos beno hopi bon. Pero nos sa tambe ku e progreso no a tradusí su mes den bienestar den kada hogar, unda tur siudadano di pais Aruba ta sinti e progreso den su bida. Anto e tradukshon ei nos ta konsentrá riba dje aña aki, espesialmente pa esnan mas vulnerabel. Nos kuminsá ku e grupo di penshonadonan i a kaba nos a tuma vários desishon, por ehèmpel pa baha e peso di impuesto, pa baha e prima di azv a bolbe wòrdu bahá pa penshonadonan, a hisa e reparatietoeslag. Pero asina mes nos sa ku e suma ku penshonado ta biba kuné no ta tur por biba di dje. Ke men nos ta hasiendo un estudio ta kuantu lo mester falta. I e ta dependé di kada famia, konstelashon di famia. Pasobra si ta un penshonado ta biba na kas di yu ta diferente ku un penshonado su so, un pareha ta diferente ku un soltero. Ke men so hasiendo e estudio ei. Meskos ta konta tambe pa esnan ku ta biba bou di loke nos yama e bestaansminimum. Tambe ta hasiendo un estudio ta kiko ta loke nos mester hasi komo gobièrnu pa yuda nan pa nan tambe por sinti e bienestar ku nos ta weta na henter Aruba. Pues esei ta e focus dje aña aki na nan den e lunanan nos dilanti. Pues esei ta bai ta lokual nos ta bai mira pa e siguiente kuartal sigur ta bai tin. En todo kaso pa mediano di e aña aki nan nos ta kumsa haya e prome resultadonan di e estudio aki ku nos ta hasiendo. Ante ora nos tin bai wak ki nos mester hasi ku e resultadonan paso un kos mi sa, doesn't matter kiko e resultado ta den un aña bo no por hala in. Bo tin ku bai bin ku un planning anto ora bo tin ku bai mira kua ta e grupo ku bo ta bai duna atenshon ku prioridat naturalmente. Dus e trabou tin ku bin ainda e ora. Sigur esaki ta mi ta duna Prome Minister oportunidat pa duna pabien na gerencia di Telaruba. Tur esnan ku a hasi e programa aki posibel. Awo ora ki ami ta sinta akinan pero ta tin diferente host. Nos tin huntu ku nos tambe Xiomara komo tambe Ivan ku ta hasi e programa normalmente. Sigur pa duna nan pabien. Gradisí nan pa tur e añanan aki, tur esnan ku a laborá na Telaruba i ku tambe a forma parti di Nos Mainta. Sigur. Masha masha danki pa e oportunidat un biaha mas. Mi tin ku bisa ku e manera mi a bisa e ta un programa ku tin un balor hopi hopi grandi pa nos kinan na Aruba i mi kier felisitá tur esnan ku ta hasi el e posibel. Naturalmente e gerensia di Telaruba, tur esnan ku ta sostené e programa akinan. Pero mi kier duna un palabra espesial di pabien pero espesialmente danki na Xiomara. Na Ivan tambe. Ivan tambe. Pasobra cu Ivan ta haciele di naturalesa. Ami conoce Ivan di tempo mi ta yong den e mundo akinana y e ta haciele hopi hopi bon. Pero Xiomara un rato, como hende muher, laga mi bisa bo un cos no. No tin un dia cu Xiomara ta mustra up and top den e programa. Xiomara ora bo wak bo ta bisa wow, e ta manera un beauty queen cu a caba di, di, e no tin niun problema den su bida. E tur kos ta bayendo smooth. Siendo nos sa ku no ta asina, pasobra nos tur tin nos retonan den nos bida, pero apesar di tur kos, Xiomara ta lanta mainta, e ta pone su mihó kara, su mihó sa aktitut pa e por kompartí positivismo ku komunidat. I esei ta algu ku mi ta apresiá, mi ta atmirá hopi, mi ta respetá hopi, pasobra hopi hende muhé ta pasa den den kosnan asina ku bo no sa nunka kiko ta pasando serka nan, pero ora nan ta na trabou, nan ta mustra ku nan a bin pa kompartí positivismo ku bo. Pues di kinan un un danki tambe na Xiomara pa pasobra e ta un inspiracion pa nos como hende muher. Claro, Bo ta lanta sigur. mainta, bo no tin mucho gana di drecha cabey pone make up, bo ta wak Xiomara bisa no, si e por mi tambe por. I men un danki pa esey. Pero principalmente na e henter e gran famia di Telaruba danki pa haci esaki posibel pa nos comunidad y na comunidad di Aruba danki pa sostene e programa. Paso sin e sosten di comunidad e programa tampoco no tin e mesun efecto. Pabien, danki cu Dios sigui bendiciona boso ricamente. Pa por sigui e programa aki ku hopi hopi tempu mas. Sigur Prome Minister, masha danki pa e palabranan. Sigur nos lo laga Xiomara mira e parti aki un bes mas pa e sintié honrá tambe pa e palabranan di Prome Minister. Pasobra sigur nos ta apresiá sigur tur e palabranan aki i di parti gerencia di Telaruba nos ta agradesido tambe Ku Prome Minister ta hunto ku nos awe mainta aki den e selebrashon di diesinku aña di nos mainta. Masha danki. Masha masha danki. I sigur televidente, e momentonan aki nos ta sigui ku nos selebrashon. Nos ta pasa pa nos kolega Ivan ku tin muchu mas awe mainta. Danki Andrew. Nos ta bai kontinuá. Danki tambe na Su Ekselensia Prome Minister Evelyn Wever Croes tambe ku a deleitá nos ku poko bunita mensahe i informashonnan hopi importante. Bani mi, mi tin otro beyesa for di hermana Isla Kòrsou. E ta di bishita aki na Aruba, pasobra e ta bai tambe ta parti di un show muy muy special cu ta tuma lugar e fin di sima aki. Shalomi, Shalomi Bakhuis, cariñosamente Shelly, Sí. Shelly B! Hunto cu nos, con ta bai? Bon dia. Contento di tei awe den awe mehita dushi. Hopi bon. Prome biaha bo ta participando den e evento aki? Sí, prome bia, prome aña ku mi ta partisipá den Aruba, bo ta bendishoná. Kontami un tiki di bo pa nos por konosé bo un tiki mas. Bon, mi ta mi ta un artista, kantante di gospel, pero tambe kansionnan inspirativo i hopi bia e inspirashonnan ku di kosnan ku ta pasa den mi propio bida òf den mi alrededor. Mi ta un mama kasá i tambe mi ta un motivational speaker, life coach kaminda mi ta inspirá i empoderá esnan ku tin mester di dje, spesialmente hende muhénan ku ta pasa den kambionan grandi den nan bida. Eksakto, hopi importante, hopi importante esaki ta ku bo tin e talento aki ku bo ta manda pa nos Kreador mi kere pa hasi esaki. Bo mayornan tin un misa na Kòrsou? Sí, Arise Church na Kòrsou ku tabata yama Iglesia Jesucristo Kontesta awor Arise Church. Hopi bon. For di e konosido aki na Aruba konosé Zamar, e banda Zamar. Hopi bon, tremendo. Y di mucha? Si, foi chikitu mi ta baila, canta, mi stima arte. Mi a lanta tambe un academia di arte aya na Corsou caminda mi ta yuda hobennan pa desaroya nan talento. Anto asina skibiendo mi propio cancionnan, tur cancionnan cu mi ta canta mi mes a skibi nan. Anto awe awe mi por tei pa mi por bendiciona Aruba tambe cu e cancionnan aki. Exacto. Por cierto, e ta bay interpreta un bunita cancion cu ta hiba e titulo Ora Bida Hiba bo na rudia. Hiba bo na rudia. Bo sa, hopi biaha nos no ta para keto riba e detaye chikitonan ei. No tin un momento ku bo tin ku kai na rudia, anto pidi pordon, pidi tur loke ku bo ke pa pa e Cristo duna nos e e lus, e e energia divino pa nos por lanta para bèk. Sí, bo ta pasa den tempunan difísil den bida, anto bida por práktikamente hiba bo den situashon ku bo no sa mas ki pa hasi. I e kansion aki ta papia di e fe ku bo mester tin, e amor i speransa ku bo mester tin pa lanta bèk atrobe. Hopi importante. Hopi. No pèrdè speransa i nunka. Nos bai ku bo e tremendo kansion Ora Bida Hiba Bo Na Rudia. Shelly, bo sa. Adelante. Danki. Ora bida hiba bo na rudia i bo no sa unda kue. Bo tin deseo di ta riba pia, pero bo doló no ta permitié. Djis tuma un ratu papia ku esun ku a krea bo i na rudia rog'é. Ora bida hiba bo na rudia i bo no ta mira ningun salida, ta bo fe so por tene bo na bida. Ora bida hiba bo na rudia, sklama na bo Dios ku te ku bo tur dia. E lo duna bo man i abri e porta di salida. Maske bo bida bai bek na sero i bo ta sinti bo bandoná, bo ta puntra ta dikon e por ta parse un maldishon. Maske bo bida parse di te kaba i bo no ta mira niun solushon, sa ku ora un porta sera un nobo ta habri bo dilanti. Ora bida hiba bo na rudia i bo no ta mira ningun salida, ta bo fe so por tene bo na bida. Salida. Mara. Woo! Wow! Tremendo! Shalomi Bakhuis ku Ora Bida Hibabo na Rudia. Ki bunita mensahe esaki ta ku sigur sigur ta hopi nice. Nos kier a gradisí Glenn Penniston ku ta sintá huntu ku nos ku a duna mi tòg e honor di por a haña e poko di artistanan grandi ku por sierto ta den bo show kuminsando mayan e show ta ofisial. Awe tin e parti di testimonio, parti di informashonnan, informashonnan pa pa elevá bo spiritu. Mayan ku Dios ke nos ta kant'é. Glenn, good morning, bon dia. Bon dia Ivan, bon dia Aruba completo, Aruba bo ta bendiciona, this is the weekend. This is the weekend. Glenn, un bia mas en nomber di nos mainta, djesinco aña, nos kier a gradeci bo pa bo aporte den e programa. Congratulations tambe, djesinco aña. Hopi danki. Di seis edicion, kiko esaki ta nifica pa bo? Di seis edicion, hard work, consistency y y sigui sigui follow ki Dios kier. Pasobra e ta un vision di Dios cu a ocho aña pasa, pasobra dos aña nos no por a haci because of the pandemic, pero esaki ta e di seis edicion y bo sa Dios ta haci su cos pone tur e hendenan cu bo mester pa logra kico e kier pa haci and you just gotta follow, obey y ata nos ki. Bo sa e ta e ta un programa cu nos sigui papia hopi biaha di dje dicon su existencia y mi ta keda bisa e ta un programa cu ta keda duna su fruto muy especialmente bo ta corda riba nos mayornan di edad, nos nos hende grandinan cu hopi biaha ta hinca den un cas y ta lubida riba nan. Anto esaki tabata eigenlijk e e motor cu a pusha bo. Correctamente. Fe cuminsamento ora nos dos tabata papia, like we always talk and brainstorm, anto e concepto pa e hendenan grandi pasobra manera nan tabata eynan prome cu nos. Dor di nan nos ta bendiciona. Exacto. Dus nan a haci nan parti, dus nos tin cu djis no lubida nan, anto pasey nos ta semper wak pa nan por bin, no tur por bin pasobra no tur por cana mas of no tur por, bo sa, dus, Sí. pero tur cu por nan ta ey. Exactamente. Awenochi ta un anochi hopi special. Conta nos un Sí. poco kico ta bay pasa awe. Awenochi ta e motivational evening, prome biaha nos ta haci esey, it's mind your mind. E topico ta about depression, mental issue. Nos tin Dòkter Natalie Kingsale ta un di e speakersnan. Willy Rodriguez ta bai haci e parti spiritual. Shalomi Bakhuis cu un bon cantante Wow, tambe. tremendo. I mean, fantastic. E tambe ta un motivational speaker, pero e a mag mee di e depression. Dus e ta bai konta su storia. So bo ta bai haña diferente kos pa diferente hende ku a mag mei òf konosé hende ku a mag mei, anto e ta grátis. Bo djis tin ku manda un whatsapp shete tres dos dies dies, pone bo nòmber, anto pero lugá ta limitá. E lugá ta limitá, si. Si. Ta hopi importante. E by the way, si bo tin bo karchi kumprá pa e fin di siman aki, Bo entrada ta garantisa. Si, but if not, bai awo. Bai awo. Hopi hopi nice. Glenn, mi ta mi ta hopi contento di haña chance atrobe di bolbe papia cu bo. Manera como a bisa bo den nos programa ultimo ei, bo ta my evergreen friend. Tanto e That cos. name that I would never forget. I appreciate it very much. Hopi hopi great pa bo haci esaki y bo bo invitadonan awe cu ta akinan hunto cu nos. Mas ser a conoci prome bia cu cu Shelly, cu Shalomi. Un bunita persona, manera cu el a bisa e ta bay conta parti di su testimonio. Correcto. Cu ta sumamente bunita. Cu menta un anochi hopi grandi awe. Si, e ta bay ta e ta bay ta echt interesant, hopi grandi. Mi mes ta excited pa mi mag mee, pa mi scucha, pa wak kico mi por siña. Anto por ta mi conoce un hende cu ta going through, bo ta haña e tools nan con pa yuda un otro hende. Anto si bo conoce un hende cu ta in that kind of trece nan. Sí. Bisa? Sigur, sigur. Mañan ta concierto y tambe djadomingo. Mañan ta concierto tambe djadomingo. Djadomingo ta mas trempan, cinco or. Dor di nos hendenan grandi pa nan por yega bek na cas mas trempan. Esaki ta e idea pa e djadomingo. Pero pero ta e mesun e mesun show? Sí, e mesun show. Ocho artista, no? Ocho artista. Ocho artista. Pasá nos tin Shalomi, manera bo a scucha awor ei. Willy Rodriguez, Angelique Klooster, Wally Warning, Luigi Cortez, Randall Cruz, Eltian Yazagaray y Roca Franken. E ta bay ta absolutamente super. O sea, e ta dificil pa bo hinca un elenco asina grandi den Nos tabata otro. traha ocho luna riba esaki pa nos logra, pero Dios ta bon, you know, e ta den control, bo djis tin cu haci kico e kier, anto esta pa glorifica Dios, and that's it. Bo sa, mi ke bis'el publicamente, Glenn, temporada di mi malesa, di mi salud cu mi a pasa den, Glenn tawata un di mi motivatornan, un di mi hendenan cu a guia mi spiritualmente, kikon nos tin cu tuma e pasonan. Anto mi ta corda esaki semper, one step at a time. That's right, one Duna step bo at a time. mes e oportunidad di no logra tur cos pareu. Paso pa paso ora bo yega na un bo ta bai pa e siguiente. That's right. Hopi danki Glenn pa comparti nos esaki. Semper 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 my evergreen friend. Hopi hopi great. Bon, hopi exito ku esaki. Danki, hopi danki. Aruba, bo ta bendiciona. Sigur sigur, y ku esaki di biaha nos ta pasa pa un di e otro artistanan ku lo ta presente den e show grandi aki, biniendo tambe for di nos hermana isla Corsou. Su nomber, Angelique Closer, adelante cu Angelique. Bo ta bo so den bo situacion Dilanti di su trono e ta conoci pa medio di orashon. E bida por ta duru, por parse ku no tin solushon, pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tantin bo tabata ya i kasi pa tambaya. Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tantin bo tabata ya i kasi pa tambaya. Tantin bo ta bataya i kasi pa tambalea. Tin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tantin bo ta bataya i kasi pa tambalea. Na mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Bo ta bo so, bo ta bo so, bo ta bo so, bo ta bo so. Sin palabra. Un bunita cancion cu semper m'a gusta tambe di bo. Ora m'a papia cu Glenn, mi di Glenn, mi kier pa Shalo, Angelique canta Mi Oracion. Pasobra ta un bunita cancion. Bo a ripara tur nos guestnan tur a para keto scucha bo. Bon bini na Aruba. Danki, danki, Usa, danki. usa Usa micro. aki? Si. Ok, danki, danki. Un honor di por tei un bia mas e aña aki. Mi ta hopi contento. Hopi contento. Sigur, sigur ta un placer di tin bo un bia mas hunto cu nos. Con ta bayendo? Hopi bon, hopi bon. Ayera mi a yega, anto ayera mi ta tin mi prome training cual a bay super bon. Dus si bo perde e concierto aki, bo perde hopi, pasobra ta bay ta tremendo. Sigur, sigur. Ami ta bisa semper, si bo bay, Pasobra bo a risibí e yamada pa bo tei. Perkurá pa bo pidi Papa Dios guia mi, hiba mi na e mihó kaminda ku mi mester haña tur e informashon. Sigur, sigur. Hopi, hopi great, Angelique. Angelique lo bin bèk mas aki rato ku un kanshon duo huntu ku Willy Rodriguez. E lo bai interpretá esaki huntu ku nos. Promé ku nos bai pa Xiomara, nos ta bai di biaha pa un promo nobo di Nos Mainta. Adelante p'e promo nobo Nos Mainta diesinco aña celebrando hunto cu bo. Nos Mainta tur djaluna, djaranson y djabierna di nuebor pa djesonor y mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Well, awe mainta danki na nos coleganan cu haci esaki posibel, na Gaby, un di integrantenan nobo Telaruba, na Rogelio tambe, ta un fusion di creatividad Pa nos traha nos intro nobo ku nos a introdusi awe, nos promo nobo. Danki guys, bosonan ta amazing y kada un di bosonan, kada un di mi koleganan ku mi no ke lubida niuna nomber, pero tur di nan hopi danki pa hasi esaki, e selebrashon aki posibel awe. Diesinku aña ta danki na bosonan. Y klaro, na nos partnersnan, ami ta yama nan nos partners, sosionan di esaki, pasobra sin nan nos bo hasi esaki. Anto PDL resientemente nos ta ta serka nan ku edishon spesial Pa nos mustra tur esnan y pa bosonan comparti tambe informacion valioso kico tur PDL ta duna nos na Aruba. Y awor cu nan a haci manera un fusion tambe, Love Matters, cu awor nan ta kier pa hende, nan ta stima hende y nan kier progreso di tur hende, anto p'esey awe tambe como un di nos partnersnan recien, mi ta invita bosonan pa join nos e momento aki. Nadia, danki pa bosonan bini. Pa bosonan ta parti e selebrashon i pa kere den nos mainta. No, Xiomara, na promé lugá di parti di e tim grandi di PDL nos kier a deseá boso tur kos bon i tambe pabien ku boso diesinku aña. Hopi hopi great den e sentido nos ta un e ta un primisia pa nos ta akinanan awor akinan i pa nos por biba i selebrá huntu ku boso boso diesinku aña. Sí, i resientemente ku nos a presentá tur e servisionan I mas e fushon awor ku PDL a hasi tambe, ku ta algu hopi importante, servisio pa tur hende ku kisas tin desabilidatnan, kisas tambe tin mester di un ayudo na kas, kon boso ta train hende speshal, screen nan. yuda den esaki ta algo di aplaudi. No, y esey tambe, manera mi ta bisa asina ki nan boso a haci, e manera mi ta bisa asina ki e cobertura conhuntamente cu nos, y di dia cu boso a bini, wat betreft asina ki nan den PDL, pero tambe den Love and Care, e acogida cu nos a haña, esey ta algo manera mi ta bisa di primera. Manera cu bo a bisa, dice ki nan mi colega Christy ta bay papia un tiki mas di nos servicionan, pero den e sentido asina ki nan PDL, Love and Care, Nos tur ta warda boso wat betreft asina ki nan pa pasa na nos oficina y haña sa un tiki mas di nos servicionan di PDBL Anto cu Love and na Care. e dia cu nos ta seca boso na ki edicion social ki nan, e reaccion cu boso haña con esaki ta ta? Inmenso. Inmenso Xiomara, mi ta kere ya dia cu boso tawata tey, telefoon a cuminsa ring, hendenan ta yama, nan ta app nos via nos website, so tur eseynan ta eigenlijk tur e kanalnan ku bo por komuniká via PDL ku via nos websitenan, Love and Care, i nos a haña un akohida hopi grandi ku nos mainta i p'esei un danki un biaha mas. No, danki pa kere den nos. E ta primeramente nos partnersnan, ami semper ta bisa danki pa konfia nos, pa kere den nos, pa invertí den nos. Esei ta parti importante ku bo kier haya bèk esaki den e promoshon, den e resultado, i esei ta unda ku mi ta gradisí bosonan di PDL, un team by the way dinámiko, ku awe boso tambe ta kina na Hyatt Place pa selebrá ku nos. Sí, nos Xiomara hopi danki na full e team di Nos Mainta. Danki pa e oportunidat semper di tin e porta habrí pa nos semper. Nos kier a apoyá, apoyá boso den tur e proseso aki di diesinko aña di por forma parti huntu di Nos Mainta tambe. Y na e mesun momento tuma e oportunidad aki pa invita tur e pueblo di Aruba pa pasa na nos oficina na PDL Solutions si bo ta buscando un trabou of bo kier mas parti di e cursonan, bo ta bon bini semper. Manera Xiomara menciona tambe nos tin e parti di Love and Care cu ta pa cuido di hendenan mayor di edad, des grandi. Cu mester un tiki ayudo y nan un tiki support, nos ta ei pa brinda nos servicionan semper. Dus e ta, nos ta hopi amplio den e servicionan, dus sea ta trabou, curso, pasa cerca nos y nos lo yuda bo sigur, sigur. Ay, mi ta hopi agradecido di bera cu boso tambe na boso banda ta yuda comunidad, ta yuda nos hendenan. Esey mi a bisa un rato pasa. Bo sa, e exito bo por logra individual, pero ora bo tin un teamwork, ora bo tin union, Esei ta yeba hiba bo mas serka i mas lihé na e sukses kinan ku bo ke logra, na e éksito ku bo ke logra. I esei ta e tim di PDL. I bo sa, mi ta hopi agradesido na nan pasobra ora ku nan a join nos mi di, Yes! Nos a haña PDL. Danki un biaha mas na bosonan. Sí, Xiomara, mane mi ta bisa manera bo a bisa tambe pero mi colega Cressy tambe a bisa pa nos e ser humano central. Dus nos no ta cuenta di ban bisa asina ki esey si esey no, no tur hende ta seca nos bon bini for di esun di mas yong te esun di mas di edad tur hende ta bon bini. Y tambe awor kinan cu nos ta introduciendo Love and Care nos hendenan tambe cu limitacion pues esey ta inclusive. Ok, dus esey ta PDL, esey ta Love and Care. Y masha masha danki un biaha mas pa bien cu boso dje cinco aña y mi ta yama e pueblo di Aruba cu mester di trabou of mester di cualkier manera ta bisa asina ki na nan advies huridico nos un HR consultancy pasa seca nos na PDL nos tey pa boso pasobra boso ta central seca nos. Oy bunito hopi danki na hopi danki na bosonan full e team tambe di PDL y Love and Care cu ta di berdad traha di curason pa nos comunidad. Danki! Pa awor aki mas di nos artistanan, nos Angelica awor a pone hopi hende na wowo yena cu awa, pasobra e bendicion akinan di Papa Dios, e cancion ta touch hopi di nos mayoria, nos tur, pasobra di un momento of otro den bida hopi bes ora bo cay, ora bo ta pasando un momento dificil, bo no mester lubida cu esun eriba tin esun cu tin de laatste palabra, tin esun cu tin control di nos bida, y manera mi a menciona den e celebracion akinan, Nos ta hopi agradecido di awe por comparti cu boso, pero ta danki na e poder di Papa Dios tambe. Ta Ivan, mi ta pasa pa bo. Danki Xiomara, nos ta kinan cu dos otro artista, bon dos otro, nan tur a presenta caba pero nan tin un cancion cu nan ta interpreta duo, e yama Nos Mester di Cristo, e ta un produccion di Willy. E cover, ta un cover song, no? Sí, sigur, sigur. Un cover song cual nos haci na na Papiamento, anto nos ke present'é na henter e pueblo di Aruba. Un rato pasá, Angelica canta Mi Oracion cu ta un di bunita composicionnan di bo. Corecto, corecto. Wow, ki bunita mensahe. Sí, cada un bia cu e cancion wordo interpreta, e ta touch mi mes tambe y I mi ta hopi contento cu e por yega asina leu anto toca cada un cu scuch'é. Si. E cancionnan ta eterno. Sigur sigur. Bo parti den e canción awor aki? E canción cu nos bay canta awor aki? Djis graba. Djis graba. Hopi hopi nice. Un bia mas den nomber di nos tur henter e team di nos mainta nos haña hopi mensahe nan a pidi hasta pa un ripiticion di bo cancion pero esey nos ta bay pens'e ainda cu no nan den of nan den mañan si mañan cu Dios ke mañan bo ta haña el live mas grandi ainda increibel dus bo ta keda cordialmente invita mañan y tambe diadomingo bo por pasa pasa y presencia esaki den Cas di Cultura. Sin mucho mas, nos bay tene un bunita cancion cu ta hiba e titulo Nos mester di Cristo. Nos mester di Cristo. Adelante, interpreta pa Willy Rodriguez hunto cu Angelique Klooster. Nos ta kla pa mustra dede, buska otro sin buska drechi. Papia sin pensa ta causa dolor, nos ta herida otro. Pa con e mundo aki a para bira, mi no ta kere cu mester ta asina. Mare nos por mira otro diferente, nos lo trata otro mihó. Nos tur ta kibra, nos mester di Cristo. Cada dia mas y mas. 24, 3, 6, 5, nos tur tin nos fayo y nos debilidadnan. Nos ta comete eror y nos mester di su pordon, nos mester di Cristo. Oh, Cristo ta necesario. Nos mester di un Savior, aunke ku nos kere of no. Tin hende ta kana ku hopi doló, bon skondí den nan kurason. Wak kon e mundu aki a para bira. Mi no ta kere ku mester ta asina. Ban uni huntu awe pa nos tres un kambio i eksperensiá Dios su amor. Nos tur ta kibrá, nos mester di Cristo. Kada dia mas i mas. 24, 3, 6, 5, nos tur tin nos fayo, nos tur tin nos debilidad. Nos ta comete eror y nos mester di su pordon, nos mester di Cristo. Y mas y mas y mas y mas, Cristo ta necesario. Yeah, yeah. Foi dje pober te esun rico, e creyente of e ateo. Nos tur tin mester mas di Cristo, nos tur tin mester mas di Cristo. E caballero y e dama, cada pueblo y cada nacion. Nos tur tin mester mas di Cristo, nos tur tin mester. Nos tur ta kibra, nos mester di Cristo. Cada dia mas y mas. 24, 3, 6, 5. Nos tur tin nos fayo, nos tur tin nos debilidad. Nos ta comete eror y nos mester di su pordon. Nos mester di Cristo. Nos mester di Cristo. Nos mester di Cristo. Tur hende tin mester di Cristo. A Cristo necesito. A Cristo Todo el mundo necesito. necesita Cristo. We hebben Jezus nodig. Iedereen heeft Jezus nodig. We need Jesus, need Jesus. Everybody in the world needs Jesus. Fantástiko! Hopi danki, bunita e kanshonnan aki ta baha awe mainta para adelante otro fin di siman. Selebrashon di nos mainta. Danki di bèrdat na tur e artistanan invitá awe i pa e ami ta yama e wikènt di bendishon, wikènt di alabansa, di un bendishon total shonnan. Mi ta gradisí Glenn tambe, pasobra Glenn Penna hasi esaki posibel pa nos. Glenn ta nos brochi ku a regla tur e gòspelnan awe mainta. I aki rato, shonnan, aki rato, bo a spera p'e, bo a warda p'e Azúcar! Ta next aki rato tambe mi ke gradisí e integrantenan di Azúcar di awo ki kaba Robert, full famia tambe, su manera ta un team nan ta, un famia nan ta. Hopi hopi danki pa hasi esaki posibel awe, diesinku aña di selebrashon. Anto sin esnan ku tambe ta parti di e selebrashon akinan, nos no por hasi e posibel pasobra nos tin fundashon, organisashonnan, Numero opcionnan cu awe ta hunto cu nos y mi ke gradici Fundacion pa nos muchanan, bosonan semper a compaña nos, semper cu nos tey pa asina aki duna informacion hunto pasobra ta un cooperacion e tambe ta keda menciona e ta un cooperacion shona. Danki na bosonan. Una bes mas Xiomara, masha pabien, diesinco aña ta un logro grandi pa boso, anto en berdad e ta un colaboracion y un cooperacion. Danki pa semper invita nos tambe pa e programanan y tambe pa ta pendiente di e diferente cosnan cu nos tin. Bo ta volg nos Facebook page, bo ta full up to date ora nos ta trece de cosnan nobo. Anto esey tambe ta pone cu manera bo ta bisa un cooperacion. Dus hunto bo ta yama nos, nos ta yama boso, ta asina nos ta traha hunto. Mi ta hopi agradecido pasobra semper bosonan ta ey pa nos, pero pa nos yega na e comunidad, Kompartí informashon. Hopi bes nos ta duna konseho, hèrmèntnan valioso pa nos ku mayornan ku tin nos muchanan, kon pa dil ku nan, kon pa bai ku nan. Hopi danki. Agradesido mi ta di por traha ku bosonan. Sí, bèrdat. Hopi danki Xiomara pa duna nos eigenlijk e oportunidat i e plataforma pa nos por sigui kompartí informashonnan, tur nos eventonan ku nos tini, sea ta un evento pa mayornan, pa e centronan di cuido cu tin na Aruba, concientisacion, tipsnan pa mayornan. Dus nos ta hopi agradecido pa e plataforma cu boso ta duna nos, bo invitacionnan, pa semper nos por yega na un un grupo di hende mas grandi. Y pa boso no ta mi ta imagina e cooperacion aki tawata satisfactorio, mi ta imagina, no? Y y y y boso haya resultado cu boso tin mester, no? Sí, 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 via di e plataforma di Nos Mainta sigur cu sí. Mayornan ta yama nos pa registra pa diferente workshopnan cu nos tin. Centronan di cuido tambe ta tuma contacto cu nos. Semper na final di e programa ta informa unda nan por tuma contacto cu nos. Anto via di e plataforma aki nan ta yega mas lihe of mas cerca di nos tambe. Pues masha danki pa esaki. Kico boso nan a gusta tur di Nos Mainta? E rush, no. Sí, e ta un tiki adrenalina, no? Mane, oh, nos tin cu prepara pasobra ta un dia prome of algo, dus no, pero e semper ta hopi leuk pa scucha of pa tambe tin e oportunidad pa comparti no solamente e eventonan, pero ken nos ta como fundacion pa nos muchanan, no? Ken nos ta, laga tur hende sa kico nos ta haci, nos servicionan, pasobra kisas ta no tur hende sa esey ainda, anto yori tog nos ta haña un oportunidad No solamente pa comparti nos eventonan of kico nos ta haciendo, pero kico nos servicionan ta. Y bosonan a bin ta haci esaki hopi aña caba cu nos. Nos a traha hopi edicionnan tambe, no? Sí, sí, corecto. Pa pere conteo. Aha, aha, nos, nos tin basta. Sí, ami tin cinco aña na Fundacion pa Nos Muchanan, abo tin seis. Sí, Anto for sí. van begin nos tabata bay varios bia pa aña. Y prome, prome cu nos tambe mi ta kere cu Ta tin basta entrevista nan tambe. Dus nos tin basta entrevista en berdad cu nos mainta. Sí. Y ainda bosonan tin hopi mas pa bay Sí, cu nos. hopi mas pa Cu Dios bay, duna sí. nos bida y salud. Pero mi ke mi kier gradici bosonan. Ami no solamente ta celebra awe diescinco aña di nos mainta como coleganan, nos partnersnan, pero bosonan cu a forma parti dje, bosonan cu a yuda nos Trece e informacion corecto pa asina aki nos comparti cu pueblo Aruba. Danki bosonan tambe ami ta felicita boso pasobra boso ta parti nos mainta. Danki, danki, danki pa e oportunidad manera Felicia tambe a bisa nos ta agradecido pa e plataforma aki y ban sigui cu e bon trabou en berdad. Sí, awoki ta ora pa nos bai baila, nos di los pia un mainta. Danki na bosonan di berdad. Danki na bo. Cu amor y curason esnan di Fundacion Pa Nos Muchanan tambe ta traha Pa nos muchanan, pa nos comunidad. Mi ta hopi agradecido na cada un di nan awe. Na bosonan tambe, tur e bunita felicitacion mi ta hayando ora di tur caminda, di tur parti. Hopi, hopi danki na nos colega tambe cu ta haciendo e parti di social media. Tambe ta colega nobo, danki pa haci esaki pa nos. Pero na e momentonan aki, manera mi a menciona, e team dinamico, e famia completo di Azucar ta ey. Anto ta ora pa anos, na e momento aki pasa pa Ivan, pasobra ta ora di los pia, shona. Ok, y nos ta back e biaha aki cu Azucar. E banda completo ta hunto cu nos. Contento Bochi, mi amigo aki, Bochi Robert Maduro cu ta hunto cu nos. Bochi, un bia mas en nomber di nos tur. especialmente pa e momento especial aki pa bo make it happen meimei di bo hendenan cu ta depende di nan trabou tambe. Danki na nan hefe di trabou tambe cu ta coopera pa asina aki nan por ta awe hunto cu. Awe cu nos. Sigur cu si. Danki Ivan pa e invitacion. Pabien. Pabien dje sinku aña cu e programa di loke ta trata Nos Mainta, na abo, na Xiomara, na tur esunnan cu ta a forma y ta forma parti di e elenco completo di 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 Nos Mainta. Bo ta mira con tempo ta bula bay. Sí, sí, tempo ta Danki bula. Dios nos ta bira mas yong si. Exactamente, exactamente. Loke tabata blanco mi ta kita nan. Sí, sí, sí. Kico bo ta tin pa e weekend aki? Hopi druk. Weekend cu a cuminsa awe mainta. Nos tin aki nan cerca bosonan y despues nos ta awe nochi na un establecimento na Casibari, semper e Rock Formation, mucho ambiente nan. Mañan nos ta den un fiesta grandisimo hunto cu Claudio Orio y Era Autentico na centro di bario Brasil. Y djadomingo ta dia di hofi. Djadomingo nos ta den hofi, Seri Yanchi hunto cu Songo, dos banda. Y bo mester esey ta weekend di Azucar. Hopi bon. Azucar den cas hunto cu nos. Nos ke kita mucho tempo. Tempo ta cana. Nos ta bay cu e prome cancion cu nan ta bay interpreta pa nos, To Love Somebody. Adelante, Azucar! There's a line, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to live with you. I live with you. There's a way everybody says to do each and every little thing. But what does it bring if I ain't got you? I ain't got you, I ain't got you, baby. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. In my brain, I see you face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. Yes, I'm blind. So surely blind. I'm a man. And you see what I am. I live and breathe for you. But what does it do if I ain't got you? I ain't got you, I ain't got you, baby. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Yeah. Esta dushi fiesta di Nos Mainta, di 5 aña. Hey, hey. Wow, Robert abo. Robert tiene azúcar. Nos a un cara nobo tambe den azúcar. Nos a wak aki rato Ivan ta bai conversa cu nan. Pasobra ami ta gusta e repertorio di azúcar. Nan ta pone bo baila, ey, alegria, ambiente gainan ki ta pone. Tur caminda cu nan ta. Danki pa awe ta hunto cu nos den nos celebracion. Y parti di nos celebracion ta nos fundacion, organisacion, manera bo a bin ta menciona, tur nos partnersnan tambe, tur nos coleganan cu awe ta hunto cu nos tambe den e celebracion akinan. Pero un di nan cu tambe semper pa hopi aña nos ta traha hunto ta fada. Y aki Romario ta hunto cu nos pa conta nos tambe un poco pasobra nan tambe ta parti di nos mainta, boso tambe. Mi tin cu, mi tin cu comparti e pabien aki cu boso tambe. Masha masha danki pabien na prome instante Xiomara y danki pa invitacion tambe. Diescinco aña no ta algo chikito ta algo di celebra dus un biaha mas hopi hopi pabien y mi ta desea bosonan hopi mas aña di existencia naturalmente haciendo boso trabou manera cu boso ta hacié den un forma hopi profesional. Y esaki pa boso tambe a resulta bon e cooperacion akinan e e mi ta bisa e trahamento aki mutuo Cu nos tin vooral e rea comunidad pa informa, traha riba e parti preventivo. Si, exacto. Juist esey, e parti di tarea, pasobra tur fundacion tin un tarea pa cumpli cune. Nos tin cu informa e comunidad di Aruba y boso ta un di nos partnernan naturalmente durante di e diescinco añanan aki cu a yuda nos yega naturalmente na e gruponan meta cu di otro manera nos no a yega na nan. Y ainda nos ta formando parti di e cooperacion aki, Nana. Paso na caminda tambe pa boso congreso cu bosonan ta bay tene, nos tambe ta parti di dje, parti di trece informacion, Romaica. Esaki ta hopi importante, haci un show ta uno, pero trece informacion, comparti informacion, bo sa yuda un comunidad, mi ta bisa den e parti di educacion pa hunto nos forma, ami ta yama e nucleo, e bloke tambe di nos comunidad cu ta bon educa, esey ta esey ta parti tambe di e cooperativa akinan. Sí, claro, esey ta algo hopi importante pa educa nos comunidad, nos pueblo di Aruba, nos dushi pueblo di Aruba, cu naturalmente durante di e diescinco añanan aki mi ta sigur cu a duna hopi di nan mes tambe na boso bek, pasobra sin nan nos no t'ey, sin nan boso tampoco no t'ey, pues nos ta depende naturalmente di nos comunidad, di e pueblo di Aruba, cu nos kier informa y manera boso tambe kier duna nan informacion. Meneer mo a bisa na un manera profesional, pero mo a lubida di menciona un manera ameno tambe. Pasobra ta leuk tambe di wak e caranan contento. Manera semper nos ta wak bosonan hopi contento dunando informacion. Aunke kisas informacion kisas no ta e informacion esun di mas bunita, por ehempel, pero nan tin cu wordo informa. Dus, por ehempel, un fada nos ta e Fundacion Anti Droga Aruba cu tin naturalmente su challengesnan. Ku e situashon di droga mundialmente, situashon di alkoholismo, ku ta temanan ku no ta tur dia nos lo papia di nan, pero ta nos tarea di trese dilanti i eduká e pueblo di Aruba i boso ta un di e medionan ku nos hasi uso di dje. Dus masha masha danki pa e oportunidat i nan a nan. No, hopi agradesido Romaiko di e koperashon, e samenwerking ku nos tin ku bosonan. Pa mi ta hopi importante pa trese informashon valioso pa nos komunidat. Y nos ta haciele hunto y mi ke mi ke gradici bosonan full e team por cierto di fada pasobra semper bosonan a coopera tambe cu nos semper nos tini e bo sa e mesun pensamento cu nos tin cu informa educa y esey nos a bin ta haci hunto mi ta mi ta imagina cu bosonan haya bon reaccion Romaico. Sigur sigur nos ta hayando hopi bon reaccion naturalmente pasobra ultimo mes un di mi coleganan ta ta Den e programa, si mi ta hera ta e siman ku siman pasá, mi no por kòrda esei, pero si mi ta hera resien e tabata tei i nos a haña hopi bon reakshon di esei. Dus, un biaha mas danki. Danki ruman, mi tambe ke gradisí bosonan i ku nos sigui traha den e mesun ambiente positivo, energétiko ku nos ta nos ta forma esaki komo Comunidad, como bosonan como fundacion hopi hopi orgulloso di bosonan tambe bos trabou cu bos ta haci. Danki! Masha danki. Nan tambe ta parti celebracion, anto bo sa ken tambe? By the way, riba nos plataformanan social di Tele Aruba, aki rato bo ta bay ta wak un recopilacion tambe di tur locual cu ta tumando lugar aki den na Hyatt Place. Mi ke duna un danki na colega Silvia, pasobra Silvia ta haciendo esaki posibel awe mainta pa nos. Super nice mes ke haciele. Y atrobe, nos decoracion cu nos tin aki den den Hyatt Place ta danki tambe na Lisette di Birthday and More, hopi danki. Mi ke duna un danki tambe na dos colega cu a prepara, organisa tur cos, ta Allison y nos hefe tambe Rona Tromp. Danki Elly. Elly ta haciendo su best, e ta pariba pa abao. El a bisa cu e no tin tempo ora aki pa nada, sino zorg pa e celebracion ke cana bunita. Y asina e ta cana bunita. Pa ora ki e bon conseho, mas aki rato nos ta haya mas di azucar cu tambe ta hunto cu nos awe mainta. E programa Nos Mainta ta uno hopi interesante pa nos compania Web Aruba. Nos ta haci uso di e programa pa duna tur tipo di informacion y nos ta haya reaccionnan cu e mensahe ta yega. Sigui cu e bon trabou, Nos Mainta team, sigui innova pa dia pa dia haciele mas interesante ainda pa tur tipo di persona den nos comunidad. Masha pabien, di parti di Web Aruba. Pabien na Nos Mainta cu boso 15 aniversario. Nos di PDL Solutions ta orguyoso di por traha cu e team dinamico di Nos Mainta. Caminda nos a conoce profesionalismo, bon cobertura y acogida positivo di nos clientenan. Sigui cu e bon trabou. Pabien. Y nos ta bay continua cu mucho mas loke nos a prepara pa bo y nos ke duna nan mas oportunidad pa presenta ainda. Nos ta cu bo te djedesor di awe merdia. Nos ta bay cu e siguiente entrega cu Azucar canta pa Juffrouw Para, Ana Para, cu e cancion cu ta hiba e titulo La Rebelión. Adelante! Epa! Conta hermano. Hop. En los años 600, cuando el tirano mandó. Musica pa bailadores, nan ta bisa den fiesta. Tremendo presentacion, La Rebelión. Ora mas tende, aha, tremendo. Un de clasiconan, sigur, sigur. Joy Arroyo. Uhu! Joy Bo keda Arroyo. mane cansa. Sí, no? Nos ta bay di biaha pa Xiomara pa Sawoki, nos ta bay aña Bum Bum Bum! Adelante, Xiomara. En berdad oh, hasta e esnan ki den a bisa nan a bin prepara cu nan dancing shoes, pasobra ora Azucar presentacionnan e pianan no ta para keto. Anto hunto cu nos, Jeffrey a bisa mi cu otro biaha ta bin cu sapato special p'e baila. Jeffrey ta parti di nos mainta, recientemente nos cushina ta worde presenta pa Jeffrey La Rosa. Jeffrey ta conoci den nos comunidad pa yuda bo sa nos trece recetanan dushi, sabroso, den otro forma, pero e ta hacié di un forma humoristico. Anto e ta entrevista hopi hendenan den nos comunidad na un forma humoristico y por cierto mi ta bay comparti informacion cu boso na otro siman mi ta den cushina anto Jeffrey ta manda cabes pasobra e tin miedo mi kima su cushina. Jeffrey, bo dia. Bon dia, si, si, ta net ma, ta net ma kabi tuma kontakto ku ku e pos di brandweer pa bou ya pa wak si nan por fiña mi un helm ku bo sa kos pa brandblus ke koni i un truck pafó por si akaso. Por si akaso. Por si akaso. Paso ami me bisa Jeffrey, Jeffrey ba invita hende ku no ta muchu bon den kushina, mi ta skapa mi me, pero mi ke men. Tweeling sa handen kon bo ta bai hasi, Jeffrey? Awel, no worry bo. Bo tin tweeling sa handen, anto e otro ta twee rechtse handen. Nos ta, Nos por. nos ta logra hasi un kos einan. Nos tin, nos tin ku bin prepará prevenshon si, no? Si, ta kon e negra so laga mi batí. Tremendo presentashon di, por ehempel, Azúcar ku tambe ta kompartí ku nos e mainta dushi kinan, Jeff. Mainta di selebrashon. Mi ke gradisí bo pa forma parti awo di nos team tambe di nos mainta. Ke sekshon kulinario, ke sekshon unda ku bo ta duna nos bo sa platonan diferente. Anto poko dia ki me, mi me ta wak mi bisa, ey mi ta sa ku mi por hasi tal kos den kushina, traha tal kos. Konan fásil tin ora ku bo no ta pensa riba e kombinashon i kon pa pa hinka nan den otro. No, al al kontrario, ami kier a gradisí gerensia di Telaruba, di di nos mainta. Danki pa e pa e oportunidat ei. Pa mi ta un plaser di ta parti un parti chikito asina ki nan y ya e ban wak ta kiko mas ta bay tin. Pero e formato di keda entrevista diferente hendenan den nos comunidad ya ta continua. Si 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 correcto correcto tin bia tin bia depende na e largura di e cuminda nos ta haya nos mes cu nos no por haci'e pero asina cu locura drenta. Nos a nos a topa un hende. Claro, y tin platonan manera bo menciona, facil, pasobra awendia bo sa den siman voral bo no tin tanto tempo pa cushina. Anto hopi hende kier por ehempel recetanan practico facil, bo por yega cas, tira un cushina, bo sa, pasobra come afo awendia ta hopi costoso, Jeffrey, ta berdad. No ta tur hende por afford esey. Y tin hende cu kier prepara toch cumindanan sabroso pa merdia. Si, corecto. Y si bo wak bon, locual cu nos ta haci no ta nada grabá. Ta un ora bo ta hasi un appetizer y pero bo ta hasi bo cuminda. Ke men imagina bo si bo ta den un bida rush manera nos ta, nos tur ta awor akinan, bo por keda, bo ta cushina, bo ta laga pa ora ke cabayero yega cas y e muchanan keda keda contento, ki mas bo ke? Y bo ta spaar den cartera, Jeffrey? Si. I anto e ora pa bo wou pa pa bo kasá wou bisa bo bum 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 anto den sentido ku bo ta mi duru dus esei ta e parti ku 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 ami personalmente mi ta mi ta enkantá mi tin un mi tin un ekselente crew mi tras mi ker a gradi gradisí nan tambe ker a gradisí boso siguramente pa e oportunidat ku boso a duna nos i i i. Sonan tin tin kos riba kandela pa siman ki. Che, otro siman bosonan ta bai haisa si berdad m'a make it den e kushina ku Jeffrey of brandweer mester a bin, nos no sa. Mi ta cross the finger ku nos. Kòrda bon, Ivan a slag kaba, no? Ah, Ivan ta eksperto den kushina. Ivan tin, Ivan tin su kona. E hòmber ta eksperto den kushina, hardineria, tempo, historia, e gai ki ta inkorporá kaba. Pero awor ami tin ku mi wak kiko Jeffrey ta pone mi traha, spera ku mi por kumpli. No, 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 Bo tin tur e kona tambe ku mi por bisti pa safety pa mi no kòrta mi dede? Ma ke, ma kere sigur ta pa bo no kòrta bo huñanan? No, a huña tin muchu, di nervio mi a kome tur kaba, pero. No, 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 no worry, nos tin, nos tin tur kos prepará pa bo, ta bo so nos falta. Ku bo humor ku bo ku bo tin pasobra mi bo ta bo ta mas loko ku mi. Dus e ora ta bai ta un show di lokura. Ta dos loko den uno. Dos loko den uno. Imagina bo mi ta kere esei ta bai bira e show ku tur hende ta bai keda wak pa e lokura ku nos ta bai desplegá den e show Si, korektamente. I mi tambe mi ke felisita boso ku boso diesinku aña pasobra kere mi hopi hende ta wak e programa nan bisa ah diesinku aña. Shownan kos pa bo mantene un programa no ta facil. No, hombro, no mester sa, mi por conta hopi ora largo, pero nos ta gradici Papa Dios pa esaki. Danki Jeffrey. Jeffrey ta nos colega nobo den nos mainta y otro siman shownan keda pendiente, pasobra bosonan lo bay wak mi den cushina. Dios sa kico ta e resultado, mi ta cross the finger cu ta bay bon. Pero pa ora aki mi ta pasa pa Ivan cu mucho mas cu azucar. Y nos ta bay continua cu mucho mas pasobra nos. Den cas cu ta bay cu e siguiente tema. Di cua bario bo ta? Muchanan di bario, adelante, Azucar! institution. Oh yeah! Manera Leon Sons Food Market, nos ta hasi bon uso di mes di e plataforma di Nos Mainta. Den e ultimo añanan, Nos Mainta semper ta forma parti di tur e bon noticianan cu nos tin di comparti, manera nos campañanan, promocionnan. Y ademas di esaki tambe, nos ke extende nos palabranan di pabien na e ekipo di Nos Mainta y Telearuba cu e bunita celebracion aki. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Feliz dia na tur hende di Tele Aruba nos mainta nos ta felicita bo y alabes desea bo pa semper bo caminda nan ta bri cu hopi sabiduria, amor y asina trece tur e informacion pa nos televidentenan di full Aruba. Esey ta e deseo di Arubinsens bo tienda spiritual. Y nos ta bek den nos mainta awe for di Hyatt Place shona nos celebracion dushi asina aki. Bo ta den ambiente no. El a pone bo sinti cu ta djabièrnè. Robert a pone bo sinti esey no. Awel zorg pa bo sa ki rato Robert ta pasa riba full su schedule paso nan ta tur caminda e weekend aki. Na weekend di celebracion mescos tambe bo por bay un rato e alabansa despues bo ta bay baila cu famia cu pareha. Tur hende ta bon bini pasobra nos tin cu celebra Kada dia ku nos ta haya di regalo. I awe ta otro dia di regalo i nos a selebr'é di e forma aki na Hyatt Place diesinko aña shonnan. Danki na bosonan. I ta p'esei nos tin Kiana huntu ku Stephanie tur dos ta bai konta nos atrobe kon abo meskos ku nos bo por hür e lugá aki. Nan tin foyer, nan tin e espasio asina bunita shonnan ku por bin kon ku abo kier. Bo kier ku dekorashon, bo kier ku F&B, tur kos bo por hasi kinan. Pero Stephanie ta konta nos un poko mas esaki. Bon dia Xiomara. Na prome luga hopi pabien pa boso diesinco aña di aniversario. Sigur ta un mas cu un honor y placer cu bosnan ta awe mainta cerca nos. Si, dus ami ta den e departamento di sales. Awor aki nos tin e primera Santa Comunion cu ta den porta, dus mi ke cuminsa conta un tiki di esaki. Nos tin diferente salanan obtenibel. Dependiendo cuanto persona boso ta, si boso ke haci algo un tiki mas chikito of si boso nan ke haci un fiesta sumamente grandi, nos tin diferente sala cu nos por ofrece boso. Nos tin un special super leuk awor aki, caminda cu e e mucha, e persona cu ta haciendo su prome Santa Comunion lo haya un anochi por nada cerca nos ora boso tene boso celebracion kinanan. Anto esaki ta solamente un di nos specialsnan cu nos tin actualmente. A pesar di esaki nos tin diferente manera cu nos a splica anteriormente, nos tin diferente sala caminda por tene boso meetingsnan, algo chikito, ocho hende of nos por bay te cu doshen bay ariba. Dus nos tin diferente sala cu nos por ofrece boso. Anto ya, nos por, bosnan por sea. Tin snacks of si boso no kier esey tambe por, pero nos tin diferente food and beverage options, nos chef ta haci un tremendo trabou, anto ya por tuma contacto cu nos anytime libremente na telefon na 735 1205 of 735 1206, esey ta ami cu Marilyn, anto ya nos tin Kiana tambe cu lo bay duna un tiki mas informacion. I e ta bunita e lugá, no? Por sierto, mi ke menshoná di e bunitesa, ma bin ta hasi esaki di komienso kaba, pasobra hopi bes parti pafó bo no ta wak e bunitesa di Hyatt Place paden. Meskos ku kada espasio, kada piso tin su dekorashon, e ta bunita. Manera unda nos ta, unda tin tur e foyénan, tur e espasio bo por usa pa risibimentu, fiestanan, shownan, bo ta yega para bo outo, tin sufisiente parking space riba e di dos piso, bo ta para einan, bo ta drenta. Na entrada kaba bo ta kon bunita ta dekorá, pecha afanan i parti paden shownan tremendo ku un view hopi bunita por sierto ku kada rato bo ta wak airport nan bo ta sinti gana di biaha ami ta sinti e kaba pero e dekorashon parti paden e servisio ta uniko anto Kiana esaki tambe ta debí ku bosonan tin un team dinamiko boso ta ey boso hasi boso best tin special pasobra hopi hende bisa si pero e lo ta pa turista no shon e ta pa lokal tambe. I semper tin prijsnan special pa local kiana y vooral weekend aki nan. Sigur cu si, Xiomara, hopi danki. Bon tardi un biaha mas. Pabien cu bosnan diescinco aña. Mi tin pone un tiki di locual Stephanie a bisa kinan nos ta haci tur cos, di locual ta sala, parties, small meetings, tur cos. Cu catering, without catering, however you want it. Pa loke ta trata di e restaurantnan ariba na piso tres, Pa breakfast special nos tin un ongoing special awor aki pa april cu ta 37 dollar for two people. Pa dos? Pa dos hende pa bin come breakfast. Nos tin un executive lunch buffet tambe cu ta 27 dollar. Anto pa april 26 nos tin un happy hour na nos pool deck caminda tambe bo por huur pa tin events of gathering na e pool deck. Ku ta di sinku pa shete. Dus ku live entertainment tambe. Dus Bo ta bini si wega 26 di april pa bin enjoy ku nos. 26 bo ta kinan klaba. Si, si. Happy hour, live Yes. band, pool area, kende men e ta bunita, pasobra Si, pool area tambe sigur ku si. hermoso. Esei ta na piso tres tambe. I si lubida e restaurant, pasobra boso tin un, mi ta bisa atrobe, un fusion culinario. Tur kos ku bo ta pensa bo haya kinan. Si, sigur ku si. Anto pa hasi pa reservation por yama sinku bintitres un dos tres kuatro. Keda fácil. Djaluna tambe boso tin un special Diana? Djaluna awor aki? Awor aki. Boso tin algo ta go on of ta ami so ta bin breakfast ka boso? Si. Pasobra breakfast ta on tur dia no? Si, tur dia. Di weekdays and weekends. Anto e ta e 37 dollar pa dos persona. Ki ora pa ki ora ta, Kiana? Den weekdays ta di seis pa dies, anto weekends seis or pa dies or y mei. Wow! Esei ta extende un 30 minuut mas Anto riba loke bo weekend. menciona tambe m'a gusta e prijs di e brunch tambe. Si, e executive lunch cu ta 27 dollar. E ta lunch, no, pero wow, Dios mio, ora bo wak e cuminda nan, ke plato cu bo sa presenta, ami ta sigui nan riba social media, fabuloso. Si. Hopi danki Stephanie cu Kiana. Danki pa Tabata un permití nos ta placer. kinan. Mi ta hopi agradesí. E lugá aki ta ta excelente, fabuloso. E lugá ku abo mester ta. Asina ta risibimentu ta den porta, no warda te último. Bo ta puntra unda mi ta bai hasi un selebrashon pa mi yu? Aki ta e lugá, shon. Kere mi ku sí. Pa awor aki nos ta pasa pa Ivan, kende tin mucho mas e parti di, no, nos ta break promé un ratu, shon. Nos ta bai un parti chikitu break, pasobra Robert tin ku warm up. So, durante ku Robert ta kanta, mi sa si boso ripará, e hòmber ta marka su pasonan. E sa tur paso ke men e ta bes ta warm up aki rato e bin ku otro piesa pa nos. Nos bai break, aki rato nos ta bek for di Hyatt Place. Ku nos mainta semper nos ta tin e oportunidat pa por yega mas serka di nos klientenan i por informá nos komunidat Di tur locual cu ta pasando. Masha danki p'esaki. Un pabien y sigui ki bon trabou. Queremos. extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos na Toyota Aruba a traha hopi aña hunto cu e team di Nos Mainta. Aki den den nos showroom nos a pasa e show di Nos Mainta varios biaha y nos a traha hopi bon hunto cu e team, Xiomara cu Ivan, pero tambe henter e ekipo tras di e camera. Parti di Toyota Aruba nos kier manda un pabien masha grandi pa henter e team, henter e ekipo di Nos Mainta y nos ta spera cu nan por brinda e programa pa hopi aña mas. Y nos ta back den e ultimo parti di Nos Mainta. Pa nos tabata un placer y. Bon bini na Arubinsens. Den e momentonan. Pa nos por a cumpli cu un celebracion asina bunita. Di berdad mi ta gradeci cada un di bo. Bon bini na Arubinsens. Pa nos energia positivo ey cu nos bolo bunita nos dilanti tambe nos ta yama danki y di mesun momento danki pa compaña nos te den ora aki cu e celebracion. Mi a habri mi telefon un rato pasa y mi di uf uf mi di hopi yamada bo bay contesta e danki. Cu esaki nos ta cera hunto cu Azucar cu un cancion clasico. Nos ta corda Triple S cu e cantante of produccion di Casin Gil yama como Kessinger cu un nomber artistico un di su cancionnan clasico Tumatur. Adelante Azucar y tur cos bon. Enjoy it! Ay, tabata den mi soño, Cuba bibi, regálame un poco de tu cariño. Tabata den mi soño, Cuba bibi, regálame un tiki de tu cariño, anda cariño. Ay, tú tapabo, durmi cariño, ay, tú tapabo, ajá. Nos a tuma tur e bolo, tur e bolo. Ay, tuma tur, tuma tur, tuma tur. Tur mi cariño, tur mi amor, tuma tur, tur mi cariño, tur, tur mi amor, tuma tur, ay, tur tapabo, tur, ay, tur tapabo, no laga nada, no laga nada. Hey, Yolanda, ay, tur tapabo, tur, hey, Mercedes, ay, tur tapabo, ay, tur tapabo. mucha di mienda, e mucha di mienda. Aunque que rabia vira donde posta di mienda, e mucha di mienda, e mucha di mienda. Aunque que rabia vira donde posta di mienda, e mucha di mi di mi, entende? Di mi di mi, e mucha di mi di mi, comienza. E mucha di mi di mi, ay mucha. Eh, sak bij piggy. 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 Aha. Y nos vamos. Ay, ay, tu matur, atatur, tu matur, durmigario, durmi amor, durmigario, durmi amor. Ay, tu tapamo, ay, tu tapamo, a la ganada, no la ganada, atatur, nos maida, guaque bolo.